Tonga. Fakatulou atu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he houʻeiki, pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he haʻa ʻilo folofola. Pea ʻoku ou kole ke unga atu ʻa e fakahoko fatongia ni ʻi he fakatapu ko ia. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e talitali lelei mo fiefia ki he laumālie pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki he polokalama vahevahe lēsoni ʻo e uike ni. Talitali lelei foki ki he ongo faʻē ʻoku ʻanaua e feilaulau taimi ʻo e uike ni. ʻE Fololeni Nightingale, kae ʻumaʻā Pasitia, mahalo muʻa ʻe kei maʻu taimi mo e kei ʻomai faingamālie ke tau pakipaki ai ʻene folofola. Ko hono moʻoni, ʻoku ou lau ko e tāpuaki ke u kau fakataha mo kimoua, ke maʻu faingamālie ke fai ʻa e ako ngāue, ko e tāpuaki ia. ʻIlo ʻetau ngaahi ako lēsoni, ma ko e ʻalu eni ke meimei taʻu ʻe ua e ako lēsoni. Pea faʻa ngalo maʻu pē ʻa tautolu, fakatatau ki he tohi ʻa Hepelū vahe 4 veesi 12, ko e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku moʻui, mālohi, pea mo māsila. ʻI he taimi ni, ʻi he taimi ʻoku tau ʻofa he ngāue, ʻoku tau ngāue, ke pehē tokua ʻoku tau lava tifeni e folofola ʻa e ʻEiki. ʻIkai ʻaupito. Tukuange pē folofola, pea mo e moʻui ʻa e folofola, mo e mālohi ʻa e folofola, mo e māsila lahi ʻa e folofola. Lava noa pē he folofola ia ke maluʻi e folofola. Neongo ʻetau ʻofa he folofola. Pea mo e fakakaukau ko ia ongo fefine. Kole ia, ko e lotu ia mo e fakaʻamu ke hanga pē he ʻEiki, he founga pē ʻa e ʻEiki, neongo kuo fai ʻetau teuteu, ʻo fakatoka lelei ʻa e pōpoaki ʻo e uike ni, he ko e pōpoaki lelei ʻo e uike ni ki he kau fanongo. Pea ʻi ai ha lea ʻe tō ki tuʻa, pe ko ʻetau fakafōtunga ʻe tō ki tuʻa, kole ke mou hanga fakamolemole ange kimautolu. Kae kimuʻa hono kātoa ia, kole atu kiate koe, ʻe Fololeni Nightingale, ke ke taki muʻa ʻi he lotu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu. ʻOtua ko ʻemau Tamai taʻengata mo fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fiefia he fakakoloa kuo ke fai kiate kimautolu ʻi he moʻui, kae ʻumaʻā foki e ngaahi tāpuaki kehekehe kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki kimautolu takitaha. ʻOku mau haʻu he momeniti ko eni ʻOtua, koeʻuhi ko e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona. Ko e ako ē mo e teuteu kuo fai, ka mau kole ho Laumālie. ʻAlasi homau ʻelelo. ʻĒmeni. ʻAlasi ʻemau fakakaukau. Toʻo ha ngaahi meʻa ʻe hē ai e moʻui ʻo kinautolu naʻe fanongo, ʻoku fanongo mei heʻemau talanoa ko e efiafi ni. Ko ʻemau kole ʻe ʻOtua ke ke pule pē koe. He ko hai mo koe? Ko koe ʻa e ʻAfiona ʻoku tālolo pea hū ki ai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē. ʻĒmeni. Pea houa ko eni ʻoku mau ongoʻi ʻoku mau māfana ʻi he fakakoloa mahuʻinga naʻa ke foaki ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, ʻa e tauʻatāina ʻo e fili. Pea neongo ne hū mama e angahala ʻo uesia ai ʻa hoʻo fakatupu he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai, ka ʻoku mau fakamālō he ko hoʻo ʻofa naʻe ʻosi maau pē ia, pea tokateu pē ia mei muʻa. ʻĒmeni. Ke hoko mai ia ke ne hanga ʻo fetongi tuʻunga ʻa ʻemau ngaahi angahala mo ʻemau tōnounou. Ko ʻemau kole ʻe ʻOtua ke ke hanga ʻo tokoniʻi kimautolu, kau ai ʻa Pasitia, hiki ʻa Peni mo au, ʻi he fevahevaheʻaki ʻo e efiafi ni, ke ʻoua naʻa mau fakalahi, pe te mau fakasiʻisiʻi. ʻĒmeni. Mau fakahoko ʻa hoʻo folofola ʻo fakatatau pea mo ho finangalo. Tāpuekina mai kimautolu, kae ʻumaʻā e kau fanongo, foaki ha ʻatamai lelei kiate kimautolu, ke mau mahino, pea ke mahino kiate kimautolu ʻa hoʻo folofola pea mo hoʻo ngaahi fekau. Mau kole ʻaki eni huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō ʻaupito e lotu, mau nofo maluʻi ʻa kitautolu e lotu ʻe 19. Ko e Sāpate hono valu eni. Pea kimuʻa ke tau hoko atu ki hano vahevahe e ngaahi lēsoni ʻo e uike ni, fakamanatu mai pē e ngaahi lēsoni kimuʻa, mo taki miniti pē ʻe ua, 19, kae ʻumaʻā Pasitia. Hā e meʻa naʻa mo manako ai he lēsoni kuo tau situʻa mei ai? Mālō ʻaupito ʻa e maʻu e faingamālie Peni, pea ʻoku ou Kole ke u hūfanga ai pē he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā ke fakahoko atu pē ʻa e kiʻi meʻa ne u mahuʻingaʻia ai pea ko e kiʻi kaveinga pē ia ʻoku ou manako ai ʻi he anga ʻetau fakatau he lotu, ʻa ia mahalo ko e lēsoni hono ono, ʻa ia naʻe fai ko ē ʻe ʻInoke pea mo Tonga. Pea ʻoku ou toʻo mai ʻe au e tohi ko ia ʻa e Teutalōnome vahe 4 veesi 4, ʻa ia ko e, ʻa ia pehē hono fakalea: Ka kimoutolu kotoa pē naʻe pīkitai kia Sihova ko homou ʻOtua, ʻoku mou moʻui kotoa pē he ʻaho ni. Ko e toʻo ia mei he fakakaukau ko ia ʻa e lea ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻA e kau tangata kotoa pē naʻe muimui kia Peali Peoli, naʻe fakaʻauha kinautolu ʻe Sihova ko homou ʻOtua meiate kimoutolu. Ko moutolu eni ʻoku mou toe mai, naʻa mou pīkitai kia Sihova ko homou ʻOtua, ʻa eni ʻoku mou moʻui kotoa pē he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e pīkitai ko eni, ko e pīkitai ʻa e fie moʻui ʻaupito. Ko e pīkitai, ko e fakapapauʻi mo e ʻiloʻi pau ʻa e meʻa ʻoku moʻoni, mo e meʻa ʻoku mālohi, ʻoku te pīkitai ki ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe veiveiua ʻa ʻetau pīkitai kia Sihova ko hotau ʻOtua, he ko e moʻuiʻanga pē ia. Ko ia pē ʻa e kiʻi meʻa naʻa ku mahuʻingaʻia ai, ke ʻoua naʻa tau fakalahi, ke ʻoua naʻa tau fakasiʻisiʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pasitia? ʻOku ou kole ke u hūfanga atu ai pē he fakatapu ko ena kuo ʻosi kamata ʻe Peni ʻetau pōtalanoa ko ē he efiafi ni, pea ʻoku ou fakamālō lahi ki he faingamālie kuo tuku mai moʻoku ke u kau atu ʻi he, hangē ko e lau ʻa Peni, kau atu he pakipaki. Ka kiate au ko e moʻoni e pakipaki, ka ko e mau pakipaki ʻo kakapa atu ʻaki mo ia kiate kimoutolu ki he ope. Naʻa ʻaonga ki ha taha ʻa e kiʻi polokalama ʻoku mau vahevahe ko ē he efiafi ni. Pea hangē ko e lea ko ia ʻoku faʻa taka hotau fonua, ʻoku laumālie pē ʻa houʻeiki pea lelei e Tonga kotoa. Kau hoko atu muʻa ki he kiʻi talanoa ha vahevahe ha kiʻi meʻa māfana naʻa ku aʻusia heʻetau ngaahi lēsoni ko eni kuo ʻosi. Naʻe fakamamafa ʻeku fakakaukau ki he kovinānite. Pea ko e ngaahi kovinānite ko eni ko ē naʻe fakahoko ko ē he ʻOtua, pea mo e fānau ko ē ʻa ʻIsileli, naʻe ʻikai ke pehē naʻe ʻi ai pē ha foʻi lēsoni ʻe taha naʻe ʻasi mai ai ka naʻa nau ʻasi mai mei he ngaahi tuliki kehekehe, ngaahi kovinānite ko ē naʻe fai ko ē he ʻOtua. Ka ʻoku ou fie loto pē ke u toʻo mai kiʻi kovinānite ko ē ʻi he lēsoni hono tolu. ʻA ia ko e veesi tefito pē ia ʻetau lēsoni ko hono tolu, ʻa ia ko e tohi ko ē ʻa Sēnesi, vahe 17, veesi 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea te u fakamaʻu ʻeku fuakava kiate koe. Fakamaʻu. Ka ʻi ai leva meʻa ʻoku fakamaʻu pea mahino leva ʻoku ʻikai toe lava ia ʻo vete. Mo ho hako, fakamaʻu ʻa e fuakava mo au, fakamaʻu e fuakava mo hoku hako, mo hoku fānau, pea toe fakamaʻu mo kinautolu ʻe tupu mai ʻamui mei ai, tau pehē pē ko e fanga mokopuna ia mo e fānau ʻa e fanga mokopuna, pea toe pehē mai pē mo e ngaahi toʻu tangata ʻamui. ʻA ia ko ʻetau sio atu ko eni, ko e meʻa ko ē naʻe māfana ai kiate au, ko e fuakava eni, ko e fuakava taʻengata. Ko e fuakava taʻengata, ʻa e fakamaʻu mai ʻa e ʻOtua pea mo au, pea hokohoko atu ʻo lave ai hoku hako, pea faifai atu ai pē ia. ʻA ia ko e fuakava ko eni, ko e fuakava taʻengata ko eni, ʻo kapau te tau fili ʻa Sihova ke hoko ia ko hotau ʻOtua. ʻOku ou sio atu ko eni ki he kovinānite ʻe Toketā Kamaʻafuka Naitingi. ʻA e ʻOtua fai kovinānite, mo ha kakai maumauʻi kovinānite. Faʻifaʻiteliha pē tangata, faʻifaʻiteliha pē ʻIsileli ia he kovinānite. Neongo ko e foʻi kovinānite kotoa pē ʻoku fakaʻaliʻali mai he ʻOtua hono lelei, ka naʻe ʻikai pē ke mahuʻinga ki ʻIsileli, naʻa nau hanga pē nautolu ʻo maumauʻi e ngaahi kovinānite ko eni. Ka ko e māfana mavahe ko ē naʻe maʻu ko hoku loto, ʻa e toe hanga pē ko ē he ʻOtua ʻo toe fai pē kovinānite, naʻe ʻikai ke pehē ke maumauʻi pē pea tuku. Ka naʻa ne toutou fai pē kovinānite, toutou fai pē, ʻange pē faingamālie ke nau toutou fai pē kovinānite, ko e koloa pē ke nau fakatomala, pea nau tafoki ki he ʻOtua pea toe kamata leva ʻenau kovinānite. ʻA ia ʻoku ou sio atu heni ʻe Toketā kae ʻumaʻā foki ʻa Naitingi. ʻOku hanga leva he toutou hanga ko eni ʻOtua foaki mai faingamālie ko eni ki he kovinānite. ʻO ʻave ʻeku fakakaukau ki he talanoa ko ē mei he tohi ʻa e palōfita ko Selemaia pe ko ʻai, pe ko ʻAisea. ʻA e talanoa ko ē fakatatau ko ē ki he ʻOtua ko ē ko e tangata tufunga ngaahi ipu. Ngaahi ipu ʻumea. Ko e taimi ko ē ʻoku ngaohi, ʻoku ʻosi ai hotau faʻu, hono ngaohi ko ē ipu, kapau ʻe tō, te ne toe toʻo hake pē. Pea ne toe hanga pē ʻo toe ngaohi. Pea u pehē ki hoku loto. Moʻoni e lau ko ē ʻa e punake. Monū ē ka ko ha monū. ʻEtau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Hoto monū ʻete koloa. ʻEtau maʻu ha ʻEiki. Hangē ko ia ko e ʻOtua ʻoku tau hū ki ai. Pea ʻoku māfana ai hoku loto. Pea ʻoku ʻi ai ʻene liliu ki he moʻui, ke fakafoʻou e kovinānite pea tauhi ki ai. He koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ko e kovinānite ʻoku ʻomai he ʻOtua, ko e kau lelei kiate kitautolu. Ka hangē ko e lau, ko e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni ki heni, it's our choice. Ko e fili tauʻatāina pē ʻatautolu, pe te tau ʻinasi ʻi he ngaahi tāpuaki ko eni pe ʻikai, ka te tau toki veteki ia ʻamui heʻetau lau ko eni, ki heʻetau lēsoni tau hoko atu. Mālō ʻaupito, Toketā. Mālō ʻaupito, Pasitia, mālō ʻaupito Naitingi, ʻa e manatu lelei ki he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Ke tau fakalōloa, te tau hoko atu ai pē ki he lēsoni ʻo e uike ni. Ko e ʻulu e lēsoni ʻo e uike ni, ko e tuʻutuʻuni. Fili ʻa e moʻui. Fili ʻa e moʻui. ʻOku fakamaʻunga ʻa e lēsoni ʻo e uike ni ki he vahe 30 Teutalōnome, veesi 19. Pea ko e haʻo ko ē ngaahi vahe kimuʻa he tohi ʻa Teutalōnome, kuo ʻosi fakatoka ai ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni fekauʻaki pea mo e fuakava. ʻOsi mahino e fuakava mo hono ngaahi tuʻutuʻuni, terms of the covenant. ʻOsi mahino. Pea ko e hili ko ē ʻene mahino, pea folofola ʻa e ʻOtua, he veesi 19 Teutalōnome veesi 30 pehē, ʻOku ou ui ki he langi mo māmani, ke fakamoʻoni he ʻaho ni. ʻOku ou fokotuʻu ʻi homou ʻao ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e tāpuaki mo e malaʻia. Ko ia, ke ke fili ʻa e moʻui. Koeʻuhi ke moʻui fakatouʻosi ai koe mo ho hako. Ko e talanoa eni fekauʻaki mo e fili ki he moʻui. Pea ʻoku ʻikai ko e toki ʻasi pē eni ʻa e fili. Pea ko e natula ʻo e fili ko eni ʻoku falō pē mei he tohi ʻa Sēnesi ʻo tau ki he tohi ʻa Fakahā. Naʻe ʻoange ʻa e fili ko eni kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Naʻe ʻoange ʻa e fili ko eni ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo Taniela, ʻo aʻu kia Taniela. Naʻe ʻoange ʻa e fili ko eni kia Sōsiua. Naʻe ʻoange ʻa e fili ko eni ki he tangata maʻu koloa he kosipeli, ʻo aʻu mai kia taua he taimi ni. ʻOku ʻomai e fili, pe ko fē ia e feituʻu te tau fili ki ai. ʻO hangē pē ko ia ko e tuʻu e fānau ʻa ʻIsileli, teuteu ke nau hū atu ki he fonua talaʻofa pea folahi atu e fili ko eni kiate kinautolu. ʻOku pehē pē mo e siasi ʻo e ʻEiki he taimi ni. Teuteu ke hū atu ki he fonua talaʻofa. ʻOku ʻomai ʻa e moʻui mo e mate, ʻa e lelei pea mo e malaʻia. Pea haʻu ai pea mo e tuʻutuʻuni, ka ko e kole, kāinga, fili ʻa e moʻui. ʻIkai toe fakalōloa, tau hoko atu ai pē ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Naitingi, fakamolemole, ka ke talanoa mai ange ki he fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama, pea mo e fili naʻe tuku kiate kinaua. Mālō ʻaupito, Toketā, e maʻu fakamālie kae fai atu ha lave fakatatau ki he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ki he anga ʻo e mahino ʻe fakahoko ki he konga ko eni. ʻUluaki pē, te u talanoa atu felāveʻi mo e fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. ʻOku ʻi ai foki ʻa e laulea pea mo e tala fili ʻo pehē, naʻe ʻikai foki ke u kau au he fili ko ia ke u kai he ʻakau. Pea ʻi ai pē mo e niʻihi naʻe pehē, naʻe ʻikai foki ke u fili au ke u hoko mai. Naʻe ʻikai ke u fili au ki he mātuʻa ko ē naʻa ku fō mai mei ai. Pea naʻe ʻikai ke u fili au ki he ʻū meʻa ko ia. Ka ʻi he fakamatala ʻo e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻa e fakakaukau ko eni, ka ko hai naʻa ne fai e ʻuluaki fili? Ko hai naʻa ne ʻuluaki fai ʻa e ʻuluaki fili? Kimuʻa ia ʻia ʻĀtama mo ʻIvi. Pea ʻaki ai ʻetau manatu pea mo ʻetau fakakaukau ke fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e maama ko eni. Tala mai naʻe fuofuanoa e meʻa kotoa. So he decided, ʻa e ʻOtua, ke ne fakatupu e maama ko eni. Naʻe ʻikai ke tau ʻi ai kitautolu ʻi he fakatupu. Mole ke mamaʻo. Naʻe ʻikai ke tau fili ke tau kau ai. Mole ke mamaʻo. Ka ko e ʻOtua pē naʻe ʻi ai ke ne fai e fakatupu. Pea ne fakatupu ai e ongo mātuʻa. Fakatupu ʻa ʻĀtama. Koeʻuhi ko e fungani ia ʻo ʻene fakatupu. ʻOsi kotoa ʻene fakatupu ʻo aʻu mai ki he ʻaho hono ono, naʻe fakatupu ai e ʻū ngaahi monumanu e funga e fonua. Pea ʻosi ko ia pea ne fakatupu leva pea mo e tangata. ʻOsi ko ʻene fakatupu e tangata, lelei ʻaupito e meʻa kotoa. Lelei mei he ʻuluaki ki he nima, lelei ʻaupito e ono. Foaki e mānava moʻui ki he havaʻi ihu ko ia ʻa ʻĀtama, pea hoko ko e laumālie moʻui. Naʻe kamata ʻi he ngoue ko ʻĪteni ʻa e fili ko ia ʻa ʻĀtama ki he moʻui pe ko e mate. Tala mai kia tautolu ʻia Sēnesi vahe 2 veesi 8 pea mo e 9. Pea naʻe tō ʻa e ngoue ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he potu hahake ʻi ʻĪteni. Pea ne tuku ki ai ʻa e tangata ʻa ia naʻa ne ngaohi. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko siʻono ʻapi eni. Ko e ʻuluaki ʻapi eni naʻe ʻave ki ai ʻa ʻĀtama. Naʻe teuteu ke na nofo taʻengata ai. Veesi 9. Pea naʻe fakatupu ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he kelekele ʻa e ʻakau kotoa pē, ʻuluaki, ʻakau ʻoku matamatalelei pea lelei ki he kai, mo e ʻakau ʻo e moʻui foki ʻi he loto ngoue, pea mo e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei pea mo e kovi. Tau hoko mai kia Sēnesi vahe 2 veesi 15, ʻoku pehē: Naʻe ʻave ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e tangata ʻo tauhi ia ki he ngoue ko ʻĪteni, ke tauhi mo leʻo ki ai. Naʻe ʻosi ʻi ai pē fatongia ia ʻo ʻĀtama naʻe ʻave ke ne fai. Ke tauhi pea leʻo ki ai. Ka tau hoko atu he ko ʻetau talanoa eni felāveʻi pea mo e fili ki he moʻui, pea ko e ʻaho eni ʻoku tau talanoa ai ki he ʻakau ʻo e moʻui. ʻA ia kuo ʻosi mahino kia tautolu, naʻe tō he hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatupu mei he kelekele ʻa e ʻakau ko eni. Matamatalelei, pea lelei ki he kai, ʻakau moʻui ʻi he loto ngoue, pea mo e ʻakau ʻo e ʻilo lelei mo e kovi. Veesi 16 ʻoku tala mai kia tautolu, pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa ʻo e ngoue. Ngofua hoʻo kai pea mei he ʻakau kotoa. Ka, ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi, ʻe ʻikai te ke kai mei ai. He ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Mahino ʻaupito, ʻaupito e fekau ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke sio atu pe ko e hā ha meʻa naʻe toe veiveiua ai. ʻI he foaki tauʻatāina ko eni ʻe he ʻOtua, pea ne fakatupu ʻa ʻIvi mo ʻĀtama, pea ne foaki kiate kinaua ʻa e fili tauʻatāina. Naʻe ʻikai ke fakamālohiʻi ʻe he ʻOtua. Tuku mai e fili tauʻatāina ko eni ke fakahā ʻa ʻetau fakaʻapaʻapa, fakahā ʻa ʻetau talangofua ki he taha naʻa ne hanga ʻo fakatupu kitautolu. ʻA e ʻOtua naʻe ʻuluaki ʻofa mai kiate kitautolu. ʻO ne fili kitautolu, ke hoko kitautolu, ke tau fai ha feohi vāofi pea mo ia. Ko ʻene taumuʻa ia ki he ongo mātuʻa. Manatuʻi ko e ʻuluaki palani ʻa e ʻOtua ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, ke na maʻu ʻa e moʻui taʻengata. That was the original plan. Ka koeʻuhi ko e meʻaʻofa ʻo e fili tauʻatāina, naʻe ʻikai ke na fili ke moʻui. Ko e meʻa eni ʻe taha ʻoku ou tokanga mavahe ki ai heʻetau lēsoni ko eni. Koeʻuhi he ʻoku hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e toketā, ʻoku ʻalu ʻa e lelei pea mo e moʻui, pea ʻalu e kovi pea mo e mate, pea ʻi ai mo e tāpuaki he tafaʻaki ʻa e lelei mo e moʻui, pea ʻi ai leva pea mo e malaʻia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo e mate. Sai, ka tau haʻu ki he talanoa ko eni ʻo ʻIvi mo ʻĀtama. Ko e taimi ko ē naʻe kai ai ʻe ʻIvi ko eni e ʻakau. Manatuʻi naʻa ku lave ʻanenai kimuʻa. ʻa e fatongia ko ia ʻo ʻĀtama. Ko e tauhi mo e leʻo ki ai. Taimi ko ē naʻe kai ai ʻe ʻIvi ko ē ʻa e foʻi ʻakau ko eni naʻa ne ʻilo kuo ʻosi tō ko eni heʻene maumauʻi ko eni ʻa e lao ʻa e ʻOtua. He taimi ko ē naʻe ʻave ai kia ʻĀtama, naʻe mei kehekehe nai ʻa e tautea naʻe ʻave, kapau naʻe ʻikai ke kai ʻa ʻĀtama mei he ʻakau ko eni? ʻI he taimi naʻe kai ai ʻe ʻĀtama e ʻakau ko eni, manatuʻi naʻe tuku ʻa ʻĀtama ia ai ke ne hā? Ke ne tauhi mo leʻohi. Ko ia ko e taki ia e fāmili. Kapau ko ʻIvi naʻe maumau lao, pea ne talaange, ʻIvi, haʻu ke ta ō ki he ʻOtua, ke u hoko ko e fakalaloa, ke ʻoua naʻa hoko mai e faingataʻa ko eni. Ka ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻa na kau fakataha. Pea hoko mai leva e angahala. Hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe kapusi naua pea mei he ngoue ko eni. Hā e tautea naʻe ʻave ʻe he ʻOtua he nunuʻa e angahala ko eni? Ko koe ʻIvi te ke fanafanau koe he mamahi. Pea ne talaange kia ʻĀtama. Pea ne pehē kia ʻĀtama, koeʻuhi kuo ke tokanga ki he leʻo ho unoho, pea kuo ke kai ʻi he ʻakau, ʻa ia naʻe fekau kiate koe ke ʻoua naʻa ke kai mei ai, kuo malaʻia ʻa e kelekele koeʻuhi ko koe. Te ke kai mei ai ʻi he mamahi, ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻa hoʻo moʻui. Ko e ʻuluaki malaʻia eni ko ē naʻe hoko ko ē ʻi he ngoue ko ʻĪteni. Ko e fakamalaʻia eni naʻe hoko ʻi he taimi ko ia. Pea ko e taimi naʻa na mavahe ai pea mei he ngoue naʻe kapusi kinaua mei ai, ko e fakaʻofa ʻa e taimi naʻa na ʻalu ai pea mei ʻĪteni. Folofola ʻa e ʻOtua, ʻasi ko ia Sēnesi vahe 3 veesi 22. Vakai kuo hoko ʻa e tangata ke hangē ko ha taha ʻiate kitautolu, ke ne ʻilo ʻa e lelei mo e kovi. Pea ko eni telia naʻa mafao atu ʻe ia hono nima, pea ne toli foki mei he ʻakau ʻo e moʻui ʻo kai, pea moʻui taʻengata. Ko ia naʻe fekau atu ʻe Sihova ko e ʻOtua mei he ngoue ko ʻĪteni ke ne ngāue ki he kelekele, ʻa ia naʻe toʻo ia mei ai. Pea naʻe kapusi, pe taki fakamālohi ai ʻa e tangata, pea ne tuku ki he potu hahake ʻo e ngoue ʻo ʻĪteni ʻa e selupimi ko e heletā ulo, ʻa ia ne fakatakamilo ke leʻohi ʻa e hala ʻo e ʻakau ʻo e moʻui. Ko hai naʻa ne fai e tuʻutuʻuni, ko hai naʻa ne fai e fili ko ia? Ko ʻĀtama ē naʻa ne fai e fili ko ia. Ka koeʻuhi ko e ʻaho ni, ʻe fakatupu ʻa ʻĀtama ʻo angi ki ai ke fili ki he moʻui. Talamai ʻe Loma kiate kitautolu, vahe 5 veesi 2. Pea ko ia, ʻo hangē naʻe hoko mai ʻa e angahala ki he māmani, mo e mate mei he angahala ʻi he tangata pē taha, pea naʻe pehē ʻa e hoko ʻo e mate ki he kakai kotoa pē, he kuo angahala kotoa pē. That is the freedom of choice. Ko e ʻuhinga ia ko e freedom of choice. ʻOku ʻi ai pē ʻeku fili, ʻoku ʻi ai pē hoʻo fili au toketā, ʻoku ʻi ai pē hoʻo fili au pasitia. Every day ʻoku tau ʻā hake pongipongi, ʻoku tau fetaulaki mo e meʻa ke tau fili ke fai. Sai, te ke ʻalu he meʻalele ko ē, pe te ke ʻalu he meʻalele ko ē. He maha e meʻalele ko ē, te ke ʻalu he meʻalele ko ē. Ko hoʻo fili he ʻaho kotoa pē, ʻe fakafalala ʻa ʻetau fili, ko e Kalisitiane kitautolu, ʻi heʻetau moʻui ko eni, pe ko fē ʻa e destination te tau ʻi ai. ʻA ia kapau te tau fili maʻu pē ki he lelei, he talamai kia tautolu ʻoku takaua maʻu pē lelei pea mo e hā? Mo e moʻui. Kapau te tau fili ki he meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke lelei, ʻoku hoko mai leva ʻa e ngaahi mamahi ʻi he taimi ʻoku tau fai ai e fili ko ē ki he meʻa ʻoku kovi. ʻOku ʻosi mahino pē ʻi he fokotuʻutuʻu ko eni, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa te ne hanga ʻo fufuuʻi meiate kitautolu, ko ʻene kole mai mei he ʻakau ʻo e moʻui. ʻE lave ki ai pasitia ia he ʻasi mo e ʻakau ʻo e moʻui ʻanai ange. Ka tau sio ki he hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻufaʻu ʻa ʻene fakatupu, ʻomi e ʻakau ke tau kai, pea tau ʻilo lelei mo e kovi. Ka ʻoku fēfē anga ʻetau fakakaukau? ʻOku mālie ia he kiʻi fokotuʻu fakakaukau ʻetau lēsoni. ʻOku pehē mai, sai, ko e ngāue ʻa e palōfita, ʻoku malanga mai ke tau fili. Ko e ngāue ʻa e toketā palōfesa, hangē ko ia ko Peni mo meʻa, talamai, fakakaukau, think. Fakakaukau ki he meʻa te ke fili ki ai. Kae pehē mai ʻa e faifekau, mou fili. Mou fili he ʻaho ni, ko hai te mou tauhi. Ko e fili ko eni ʻoku ʻataua ia. Ko e angahala ia ʻoku ʻi māmani ia. Sin ʻoku ʻi heni ē. No matter what, sin is here on earth. Ko e hā ʻetau meʻa te tau fai ki ai? Ko e meʻa pē te tau fai, ko ʻetau ʻilo ʻa Kalaisi ko ia, ko e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui, ke tau fili ia. There's no other way. ʻOku ʻikai ke taha feituʻu ia te tau tuʻu ai. Pe tau ʻai ʻe tautolu haʻatau kiʻi hala fakakavakava ke tau ʻalu ai. There is no way. ʻIkai ke ʻi ai ha hala fakakavakava. Mole ke mamaʻo ki ai ha meʻa pehē. Ko ʻetau haʻu ki he ʻēlia ʻo e lotu mo e ʻOtua, ko ʻetau Tamai ko e Fakatupu, ko e Creator, ko ʻetau haʻu ki ai, te tau fai matematē pē ki heʻene fekau. Pea kapau ʻoku tau ʻofa kiate ia, fili he moʻui, he ko ia kuo ne ʻosi ʻomi e moʻui maʻa muʻa. ʻOku ou tui mahalo ko e meʻa pē te u lave atu ai felāveʻi pea mo e lēsoni ko eni, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e Naitengi he talanoa maʻopoʻopo ʻaupito, pea toe fālahi, pea toe loloto e fakamatalaʻi e fakakaukau. Pasitia, fakamolemole. Talanoa mai angē ki he toe ʻasi ʻa e ʻakau ʻo e moʻui he tohi ʻa Fakahā, pea mo hono mahuʻinga ki heʻetau ngaahi fili ʻoku fakahoko. Sai, fakamālō kia Naitengi he kamata mai e fakakaukau ko eni ki he ʻakau ʻo e moʻui, ka ko e moʻoni, ē? Ko ʻetau fili, ko e ikuʻanga ia ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou fiefia ke u hoko atu ai pē ki he fehuʻi ko eni Peni, ke u fakamatalaʻi atu ʻa e toe ʻasi mai ko ē ʻa e ʻakau ʻo e moʻui he tohi ko ē ʻa Fakahā. Naʻa tau toki fanongo eni kia Naitengi, ke ne hanga fakamatala mai e ʻakau ʻo e moʻui, ʻa ia ko eni ʻasi mai ko ē kamataʻanga. Ka te u, mahalo pē kapau ʻe ʻi ai ha foʻi kaveinga te u hanga fokotuʻu, ke u hanga talanoa atu ai ki he ʻakau ʻo e moʻui heʻene toe ʻasi mai ko ē ʻi he tohi ʻa Fakahā, te u pehē pē, ko e ʻakau naʻe mole, ka naʻe ʻikai ke ngalo. The tree that was lost but not forgotten. Fakaʻasi mai ʻi he kamataʻanga ʻe he ʻOtua ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. Pea toe fakaʻasi mai ʻi he ngataʻanga ʻa e ʻakau ʻo e moʻui. ʻUluaki fakakaukau ko ē ʻoku ou fie toʻo mai mei ai, God is in the beginning and God is in the end. ʻA ia ko e ʻOtua ko e ʻĀlifa, ko e ʻOtua ko e ʻŌmeka. Kimuʻa pē ko ē ke tāpuniʻi ko ē ʻa e Tohi Tapu, the last book of the Bible. Kimuʻa ko ē ke fakaʻosi, toe hanga he ʻOtua pehē, te u toe fakaʻasi atu ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, he ʻoku fuʻu mahuʻinga ia ke mou, ke ʻoua te, ʻoku fuʻu mahuʻinga kiate kitautolu ke ʻoua te tau miss out ʻa e lelei ʻo e mahuʻinga ʻo e ʻakau ʻo e moʻui ʻa ē ko ē kuo mole. ʻA ē ko ē kuo tuʻutuʻuni, naʻe talanoa ki ai ʻa Naitengi, kuo ʻikai ke mo toe, ʻikai ke mo toe entitle mo ki ai. Ngata. Pea kuo ʻosi. Foki ko ē ʻĀtama ki he efu mo ʻIvi, he ko ena ko e meʻa ko ē naʻa mo fili ko ē ki ai. Hanga leva he ʻOtua fakanounou mai hotau ngaahi ʻaho. ʻAsi mai he Tohi Tapu, tala mai, taʻu pē 70. Taʻu pē 70. Pea kapau ʻe ʻova ai ko e toʻe pē mo e ngū. Ko hono ʻuhinga, kuo fonu angahala e māmani ko eni, pea ʻoku ʻikai ke toe totonu ia ke tau fuʻu moʻui fuoloa tautolu, ko e fuʻu lahi ange ko ē ʻetau moʻui, ko e lahi ange ʻetau suffer. Lahi ange ʻetau mamahi. ʻA ia ʻoku finangalo e ʻOtua ko e kiʻi taimi ko eni ko ē ʻoku ou hanga ko ē ʻo ʻatu ko ē ke mou moʻui ai. ʻO aʻu ko ē ki he taʻu 70 ʻo kapau te tau aʻu ki ai. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē foʻi taimi ia ko ia, for you to get to know me as your God. ʻOsi feʻunga ʻānoa pē ia. Pea ʻosi feʻunga ʻānoa pē taimi ia ko ia ke fai ai ha teuteu, ke fai ai ha ngāue, ke mou aʻusia ʻa e puleʻanga ko eni, ʻa eni ko ē ʻoku ou teuteu. Aʻu ko ē ki he veesi, ʻa e tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 2 veesi 7, fakaʻasi mai leva e ʻOtua. Kamataʻanga pē tohi Fakahā, vahe 2 pē, veesi 7, tala mai leva kia tautolu. Ko ia ia te ne ikuna, te u foaki ki ai ke kai mei he ʻakau ʻo e moʻui, ʻa ia ʻoku ʻi he lotolotonga ʻo e palataisi ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau toe sio atu heni kuo ʻosi toe fakafoki ʻakau ʻo e moʻui, relocate ʻa e ʻakau ʻo e moʻui ki palataisi, ki he lotolotonga ko ē palataisi ko ē ʻo e ʻOtua. ʻAve leva ki ai pea tala mai, ko ia pē ʻe ikuna, ko ia ia ʻe ngofua ke ne hanga toli ko ē ʻa e ʻakau ko ē naʻe taʻofi ko ē meia ʻIvi ko ē mo ʻĀtama. ʻUluaki hā ko ē ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, tapu, vakai naʻa mo ala ki ai. ʻAsi mai Fakahā ia tala mai, kapau te mou ikuna, te ke kai ko ē ʻakau. ʻA e ʻakau ko ē naʻe tapuʻi, ko e ikuna pē, ʻoatu leva ʻakau ia ko ia ke ke kai ko ē mei he ʻakau ko ē moʻui. ʻA ia ʻoku tau sio atu eni ko e ikuna ko eni, ko e ikuna ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻaki hono taʻataʻa. Kae lava ke toe fakafoki mai ʻa e moʻui taʻengata ko ē, ʻa ia naʻe totonu ko ē ke maʻu ko ē ʻe ʻIvi mo ʻĀtama hangē ko ē naʻe fakatalanoa ko ē ki ai ʻanaitingi. Naʻe totonu, he kapau naʻe ikuna ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, pea ʻikai ke na kai, pea ʻikai ke na tō ʻi he ʻahiʻahi ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sētane, te na ʻosi kai ai pē naua ia he ʻakau e moʻui. Te na ʻosi ʻatā ai pē ka naua he ko ē naʻe ikuna. Ka koeʻuhi ko e ʻikai ke na ikuna, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toe foaki mai ha faingamālie. So ko e meʻa naʻa ku lau ko ē ki lave ko ē ki he māfana mavahe ʻo loto, ʻi he tou ʻofa pē ʻa e ʻOtua ke ne hanga ko ē ʻo fai hotau fakamoʻui. ʻAtā leva ia kiate kinaua. Toe aʻu hifo ko ē ki he tohi ko ē ʻa Fakahā, vahe 22. ʻA ia ko e vahe fakaʻosi pē eni pea ʻosi ko ē Tohi Tapu. Fakahā vahe 22, veesi 2, talamai naʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻasi mai ʻakau e moʻui ia ha toe foʻi ʻata kehe. Talamai ko e fuʻu vaitafe sioʻata ʻasinisini ko eni ʻi hēvani, ʻi hono ongo kauvai, ʻoku ʻi ai ʻakau ia e moʻui. Pea ʻoku ʻikai ke fua pē ʻe taha, foʻi fua ʻe 12. Foʻi fua ʻe 12, pea ʻoku fua ia he māhina kotokotoa pē, foʻi fua ʻe 12. ʻA ia leva ʻoku talamai leva he tohi ko eni, ko kinautolu pē ʻoku ikuna, ko nautolu ia te nau toli mo fili. Pea I just can't wait ke tuʻu ange ʻo sio ki he fuʻu ʻakau e moʻui, which one, which fruit I'm going to pick. Pe ko e foʻi ʻāpele, pe ko e foʻi moli, pe ko e foʻi pea, pe ko e foʻi, he talamai ʻe 12 hono ngaahi fua ia ʻoʻona. Toe aʻu hifo ko ē ki he veesi 14, toe fakaʻosi mai pē talamai leva, ʻoku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fai ʻene ngaahi fekau, koeʻuhi ke ngofua kiate kinautolu ʻa e ʻakau ʻo e moʻui, pea nau hū ki he matapā ʻo e kolo. Monūʻia ka ko e talangofua, monūʻia ka ko kinautolu ko ē te nau fili e moʻui. He koeʻuhi ʻe hā? Toe ʻange faingamālie ke nau kai mei he ʻakau ko ē naʻe mole. Neongo naʻe mole, ka naʻe ʻikai ke tau ngalo. The tree was lost, but we were not forgotten by God. Fakafetaʻi ki he ʻOtua naʻe ʻikai ke tau ngalo. Pea ʻe kei pehē ai pē, pehē ai pē, ka ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke tuʻu heʻetau fakakaukau, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ngata. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fai tuʻutuʻuni ai ʻetau fili ko ē te tau fai. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau sio ki he mahuʻinga ʻetau fili he ngaahi ʻaho ni, he koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e ikuʻanga ia ʻetau moʻui, ʻa e meʻa ko ē te tau fili ki ai. Ko e anga ia kiʻi fakalavelave atu ke toe hā mai ko eni ʻa e tohi ʻa Fakahā, pea mo e ʻakau e moʻui. Mālō ʻaupito. Amen. Mahino ʻaupito, ʻaupito e fili. Pea ʻoku tau hoko mai ki he ʻaho onopoō ʻoku mālie. ʻOku ʻikai ha meʻa ko e heka fungaʻā. Pau pē ke ʻi ai ha fili. Naitingi fakamolemole. Ko e hā e ngaahi fili ʻoku fokotuʻu mai ʻi muʻa ʻiate kitautolu? Mālō ʻaupito Toketā. Ko e kaveinga mālie eni pea ko e kaveinga mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke fai hano talanoaʻi. Fakafolofola pē, pea tuku pē ki he folofola ke ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e fokotuʻutuʻu pea mo e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ki he taimi naʻe mole ai, ʻa e naʻe fili ai ko ē ʻa ʻĀtama ko ē ki he mate. Pea hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Pasitia, mālō he naʻe ʻikai ke tau mole, mole ʻaupito. Naʻe ʻi ai e Fakamoʻui naʻe hifo mai ke ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu kapau ʻoku tau tui ki ai. Pea te tau lave leva ki he heka fungaʻā. He ko e palopalema ia ko ē he ngaahi ʻaho ni, tau pehē pē ko e heke. Ko e palopalema ia ʻi he ngaahi sōsaieti ʻoku tau nofo ai he ʻaho ni, ʻi he mītia, pe ko fē pē ha feituʻu. Ko e lea he ʻaho ni ʻoku kehe, ko e lea ʻapongipongi ʻoku kehe. Pea aʻu ki he mītia he ʻaho ni, ʻa e lahi e ngaahi fakamatala, pea mo e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomai, pea kapau he ʻikai ke tau pīkitai ki heʻetau folofola, ʻe fakaheeʻi kitautolu he ngaahi fakamatala ko ē. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku ʻomai heʻetau lēsoni, ko e tohi mahuʻinga eni pea loloto ʻaupito, ʻaupito. ʻA Sione vahe 3 veesi 16. ʻA ia ko e tohi eni ʻoku maʻuloto ʻe taha kotoa pē. Pe ko e maʻuloto nai ko ia ʻoku tau ʻilo hono loloto fau ʻo e tohi ko eni. Ko ʻetau maʻuloto nai ko ia, ko e lau pē he ngutu ka mamaʻo hotau loto. ʻOku mālohi e tohi ko ē. He ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou māfana heʻeku lau e tohi ko ē. Lahi hono ngaahi meʻa lelei, pea mālohi ʻoku ʻomai he tohi ko eni. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Ko hai ha ʻofa hulu pehē ki ha māmani kuo fakapelepelaʻi ʻe he angahala? Ki ha māmani kuo mele he ngāue ʻa e tangata. Naʻa ne foaki hono ʻAlo pē taha naʻe fakatupu. The only begotten Son. Naʻe ʻikai ke toe ha taha. Naʻe ʻikai ke toe ua pe tolu. Naʻe taha pē. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia. Ko e fakaafe eni ia ki he taha kotoa pē. Not only a few. Ko e fakaafe ko eni, it's an open invitation for you and I. Kae makatuʻunga ia ʻi hoʻo tui kiate ia. Tala mai, ʻe ʻikai ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. This world is desperate for living. They're desperate for life. ʻA e māmani ko eni. Ka ko e veesi eni ia ʻoku ne ʻomi ʻe ia ʻa e loloto faufaua ʻo e meʻa ko ē ke tau fili mei ai. ʻOku ʻikai ke toe ʻasi mai hē, he naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻe foaki hono ʻAlo, ko ia ʻa ē naʻe fakatupu. Ko ia kotoa pē ʻe meimei tui kiate ia, ʻikai ke ʻasi pē ma meimei ai. ʻE mahalo ʻe fakamoʻui pē. Ko e kakaha pea mo e mālohi ʻa e veesi ko eni, ʻoku ne ʻomi e meʻa lahi. ʻOku tala mai kia tautolu ko e foaki. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua foaki. Ko e foaki ʻa e hā? Foaki ʻene lelei taha. Naʻe ʻosi kotoa mala, ko ʻene ʻofa mai kia koe mo au ko e angahala. Ka ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai? Ka ko e hā leva ʻetau meʻa kuo foaki maʻa e ʻOtua? Ko e hā ʻetau meʻa kuo foaki? Tala mai ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha. Heʻikai ke tau ʻauha. Ko e ʻauha ko eni ʻoku ʻuhinga eni ki he mate fakamui. ʻA e ʻauha ko eni. Kae maʻu e moʻui taʻengata. Eternal life. ʻI he tui pē kia Kalaisi. ʻI he tui ki he hā? Ki heʻene ngaahi fekau. ʻA ē tau ako mei ai ke tau fili mei ai. ʻI he tohi ko ena ʻa Teutalōnome. ʻOku fuʻu mamafa kiate au ʻaupito, ʻaupito ʻa e veesi ko eni pea mo e ʻomi kia tautolu ke maʻamaʻa kia tautolu ʻa e fekau, ngaahi fekau ʻa e ʻOtua mei he ʻuluaki ki he 10. ʻOku ʻikai ke tala mai ke tau tui, ko ʻetau tui kia Kalaisi, ko ʻetau palute kotoa ia ʻa e fekau ʻe 10. Ko Kalaisi ia ʻia tautolu. ʻAho kotoa pē, ʻoku tau fai e lelei kotoa pē. Koeʻuhi ke tau kei nofo pē ʻo maintain ʻa ʻetau nofo ʻi he tafaʻaki ko eni ʻo e moʻui. Pea kapau ʻe ʻilonga ha taimi kuo ngoto e vaka, kuo te tau fāhā kuo maʻu ʻa loto mālie. Pea te kiʻi tētē ai. ʻOua naʻa ke tētē fuoloa ai. Foki mai. Foki mai ke ke ʻi he tafaʻaki ko ē ʻo e moʻui. He tala mai kia tautolu, ko ʻetau moʻuiʻanga pē ʻa Kalaisi. ʻOua naʻa ha taimi kuo ke fakakaukau, kuo ke hē mamaʻo pē mei he ʻOtua. ʻOku kei ui mai pē ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe taʻefanongo mai ʻOtua kiate koe. Tala mai kia tautolu he Sēnesi vahe 7 veesi 22 mo e 23. Ko ia kotoa pē naʻe ʻi hono avaʻi ihu ʻa e mānava ʻo e moʻui, ʻa ia kotoa naʻe ʻi he fonua mōmoa naʻe mate. Ko hai ia? Ko Sihova ia ko e ʻOtua. ʻOsi e fakatokanga ʻa Noa he taʻu ʻe fiha? Taʻu ʻe 120. Ngataʻanga pē kakai naʻe fili ko e toko fiha? Toko valu. Tukunoaʻi pē. Fakaongoongo tuli pē. Fakaʻō pē ʻo lumolumaʻi pē ʻa Noa. Ē? Ka ko e hā e taimi, fēfē taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa e fanga manu pea mei he vao pea nau haʻu ko e tautau toko ua, tautau toko fitu ke nau hū ki he ʻaʻake. Ofo pē niʻihi ia. ʻIkai ke nau tui nautolu ʻe tō mai ha fuʻu vai lahi pē, ke ne ʻufiʻufi e fonua. ʻIkai ke nau tui nautolu. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻoku tuputāmaki lahi ai e ʻOtua. Ko e fakauouaʻi ʻene tuʻutuʻuni, mo e taʻetui ki heʻene moʻoni. He ko Kalaisi ko e moʻoni. Ko ia ko e hala, ko e moʻui ia. Veesi 23 talamai kia tautolu naʻe fakaʻauha e meʻa moʻui kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻi he funga kelekele. ʻA e tangata, mo e fanga manu, mo e ngaahi meʻa totolo, mo e fanga manupuna ʻo e ʻatā. Pea naʻe fakaʻauha ʻakinautolu mei he māmani, pea naʻe toe pē ʻa Noa mo kinautolu naʻe ʻi he vaka. Talamai ko e mālohi ʻo e ngaahi vai he māmani, naʻe ʻaho ia ʻe 150. Mou sio ange ki he ʻOtua. Tala pē kei kapa naʻa ke tō ki mala. ʻOku fea pē ʻOtua heʻene ngaahi meʻa kotoa ʻoku fai. Tala mai e tuʻutuʻuni kia tautolu. ʻOmi mo e taimi lahi kia tautolu ke tau fai ai ʻetau fili. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Time is never enough for you and I. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku tau hā, ʻoku tau pīkitai tautolu ki ai. And that is what your personal choice is all about. Loma vahe 6 veesi 23, talamai kia tautolu ko e totongi ʻo e angahala ko e hā? Ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata ko e foaki ʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Hā ʻoku ʻikai ke tau tui ai kia Sīsū Kalaisi? ʻOku ne ʻomi e freedom kia tautolu. He taimi ʻoku tau maʻu ai Kalaisi, talamai ʻoku tau hā? ʻOku tau maʻu kotoa. Loma vahe 8 veesi 26, pea ko e Laumālie foki ʻoku ne tokoniʻi ʻetau ngaahi vaivai. He ʻoku ʻikai te tau ʻilo ʻa ia ʻoku totonu ke tau lotua. Ka ʻoku hūfekina kitautolu ʻe he Laumālie, pea ko ia ʻi he ngaahi toʻe ʻoku taʻefaʻaleaʻaki. Naʻa mo ʻetau loʻimata ʻoku ʻikai ke tau lava lea, ʻoku fanongo mai pē ʻOtua. He hears our tears. Taimi ʻoku tau tangi ai, ʻoku ne ʻafioʻi mai kitautolu mo ʻetau mamahi. ʻUluaki Sione vahe 5 veesi 12. Ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. Pea ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ʻikai te ne maʻu ʻa e moʻui. It's either or. He ʻikai te ke maʻu e ʻAlo, pea te ke maʻu mo e tēvolo. No. It's a no-no. Ko ʻetau maʻu e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko ʻetau maʻu ia e moʻui. He ʻikai te ke ʻalu koe he tēvolo pea ke maʻu ha moʻui. Maybe you will. ʻI he fakataimi ko ē ʻo e moʻui ko eni. Ka ko ʻene aʻu atu ko ē ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, ʻoku fiemaʻu ke tau ngaʻunu ki ha feituʻu. ʻOku fiemaʻu ke tau ngaʻunu ki ha feituʻu, tau ʻilo te tau hao ai ki he ʻaʻake ko eni. Mālō ʻaupito. Ko e ngata ia ki he vahevahe. Mālō Nadine. Nadine, mālō ʻaupito. Mahino ʻaupito e meʻa ʻoku fai ki ai e fili. Pea kuo pau ke fai e fili, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e heka fungaʻā. Thank you. Pasitia, fakamolemole. Ko e hā nai e meʻa ʻoku hoko ki he kakai ʻoku ʻikai ke nau fili ki he ʻEiki? Sai. Ko e vahe mo e veesi ko ē ʻe lau atu ko ē ke tali ʻaki ko ē ʻa e fehuʻi ko eni, Toketā, ʻoku haʻu ia mei he tohi ʻa Mātiu vahe 7. Veesi 24 ki he 27. ʻA ia ko e ngaahi veesi ko eni, ko e ngaahi veesi eni ko e fakaʻosiʻosi ʻene malanga ko ē ʻa Sīsū, ʻene fuʻu malanga lōloa ko ē naʻe fai ko ē, ʻa ia ko ē naʻe ʻiloa ko ē ko e malanga ko ē ʻi he moʻunga, the Sermon on the Mount. Pea ko ʻene ʻosi atu e vahe 5, ʻosi e vahe 6, haʻu ki he vahe 7. Pea ko e foʻi talanoa ko eni ʻoku lēkooti mai ʻe Mātiu vahe 7 veesi 24 ki he 27. Ko e talanoa ia ko ē ki he tangata poto mo e tangata vale ko ē naʻa na langa fale ko ē, langa e fale. Pea ko e fuʻu talanoa eni ʻoku ʻosi ʻilo au ki he kau leka, ko e kau leka ʻaupito naʻa nau ʻosi ʻilo ʻe nautolu ia, vai mo ʻenau kiʻi hiva ʻe nautolu ia ko ē. The wise man built his house upon the rock, but the foolish man built his house upon the sand. ʻOsi hivehiva e kau leka ia pea kuo ʻosi. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, ʻoku mahino mai nai kiate kitautolu, ko e hā nai hono ʻuhinga naʻe fonu ai ko ē, sio kapau te tau lau e fuʻu malanga lōloa, vahe 5, vahe 6, vahe 7. Fonu hakehake he ngaahi meʻa kotoa naʻe akonaki ʻe he ʻOtua. Kamata pē mei he Beatitude. Hoko mai ki he akonaki mai kia tautolu ke manatuʻi ke tau hoko ko e maama ʻo māmani mo e māsima. Kau atu ki ai e sexual immoralities. Aʻu atu ki ai e ʻofa ki ho ngaahi fili. Aʻu atu ki ai e tokanga kina ʻa e kakai masiva. Aʻu ki he tuku e moʻui fakamaau. Pea toki lisi hifo ai. ʻAlu, ʻalu hifo, ʻalu hifo, ʻalu hifo. Aʻu mai ko ē ki he fakaʻosinga ko ē vahe 7. Toki pehē mai leva ʻe Sīsū, ko e tangata poto naʻe langa hono fale he maka. Pea ko e tangata vale naʻe langa hono fale. Why? Ko e hā hono ʻuhinga naʻe hanga he ʻEiki ʻo tuku e foʻi talanoa ko eni ke ne hanga fakamāʻopoʻopo ʻene fuʻu malanga lōloa ko eni naʻe fai? ʻA ia ʻoku tau sio, pea moʻoni ʻa e lau ko ē kapau, hangē ko ʻetau faʻa supo kapaika ko ʻetau faʻa kai ko ē piula ko ē he taimi ko ē. Ē? Ko e ohu, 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 ʻikai ke te ne sio ki tai ka ki mei kapaika. Toki pehē pē kau tama. Mami, monūʻia e kau tama ko ē te nau maʻu e takele, he ko e hā, ʻe toki ʻasi ake e mei kapaika. ʻA ia ʻoku tau sio atu heni, muimui, hē? Fakamuimui, tau leo, muimui pē ʻa e kai mapu. ʻA ia ʻoku tau sio atu ko e foʻi talanoa ko eni e tangata poto, mo e tangata vale, mo ʻena langa fale, ko e foʻi fakamuimānoa ia, ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻe Sīsū ʻene malanga lōloa ko eni naʻe fai ʻi he moʻunga. Ko e ongo tangata ko eni, ko e ongo tangata naʻa na poto fakaʻatamai. He ko e meʻa ia ko ē, ʻa ia te tau pehē pē kapau ko ha ongo tangata ʻi Nuʻusila ni, tau pehē kapau ko e langa ʻi Nuʻusila ni. Pea pē naʻa na ako he ʻUnivēsiti ʻOkalani, pea na graduate mai mei ai, pea mo ʻena certificate, pe ko e hā ʻena meʻa naʻe maʻu, pe ko ʻena degree mei he builders, pe ko e construction, pe ko e hā ʻena meʻa naʻe fai. Pea ʻena haʻu ko eni, naʻe ʻatu leva ngaahi nāunau, nāunau tatau, meʻa mape tatau, ke nau langa hona fale. ʻAlu e ongo tangata ko ena loki meʻa ko ena naʻe fai, naʻa na fakasio ko fē feituʻu ʻe langa ai ko ē hona fale, he ko e meʻa mahuʻinga ia ʻa e fakavaʻe. Ko fē feituʻu ko ē ʻe langa. Tau switch mai leva ki he fakalaumālie ko e foʻi talanoa. ʻAlu e tangata poto ia. He ko e hifo ko ē ʻoku ʻi ai e connect ia ʻa e laumālie ki he ʻOtua. ʻIlo ʻe ia ko e maka ko Sīsū Kalaisi. ʻAlu ia langa ai hono fale. Manatuʻi ʻoku tau haʻu eni ki he spiritual side of the story, hē? Kae ʻalu atu e tama poto ia ko ē, naʻe lau ko e poto fakaʻatamai. Kae ʻikai ke ʻi ai haʻane connect ʻe taha mo e laumālie ko ē ʻOtua. Laka atu pē ia langa he ʻoneʻone. Tuʻu ai ongo fale, fakaʻofoʻofa tatau, maau tatau, fakalata. Ko e taimi ko ē naʻe toki tala ai ko ē faikehekehe ongo fale, he taimi ko ē naʻe tō mai ai ko ē. ʻA ia kapau te tau sio atu ki heni, ki he talanoa ko eni. Vahe 7, veesi 25, talamai kia tautolu. Naʻe tō e ʻuha, naʻe ʻoho mai e vai, pea haʻu mo e matangi, pea ko e fale ʻo e tangata naʻe langa he ʻoneʻone, naʻe holo. Toe ʻalu hifo pē ki he veesi 27, toe talamai pē kia tautolu. Naʻe tō e ʻuha, naʻe ʻoho e vai, naʻe havili, pea ko e fale naʻe langa he maka, naʻe tuʻu maʻu pē ia. Ko e toki taimi eni ʻoku tau tala ai ʻa e faikehekehe ʻo e poto ʻo e ongo tangata ko eni, ko e toki taimi eni ʻoku tau hanga ai ʻo tala, pe ko fē ia meʻa ko ē naʻe totonu ko ē ke fai ko ē he ongo tangata poto ko eni. ʻA ia ʻoku tau sio atu heni, ko e taimi ko eni ʻoku tau nofo ai ko ē he māmani ko eni, tau nofo tatau pē. Angahala, tau fai angahala, mo e kakai ʻoku nau māʻoniʻoni pe ko e hā, ʻoua naʻa pehē ha taha ia ʻe hao ia mei he matangi. He ko e matangi ia naʻe tō pē ia for both houses. Naʻe ʻikai ke tō pē ia ki he fale ko ē ʻo e ʻoneʻone kae hao e fale ia ʻo e maka. No. ʻA ia ʻoku mahino mai leva kiate kitautolu, ko e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi matangi ʻo e moʻui ko eni, ʻe tō pē ia ki ha taha pē. Pe ʻoku ke tui ʻOtua, pe ʻoku ke taʻetui ʻOtua, kuo pau pē ke hoko mai ia. Pe ʻoku puke kanisā e tama ko ē, ʻe kanisā pē mo e tama ko ē. He ʻikai ke pehē ke palopalema ngāue e tama ko ē, pe hao e tama ko ē, kuo pau pē ke, ka ko e taimi ko ē ʻe tala ai hona faikehekehe, ʻa e taimi ko ē ʻoku toki tō mai, taimi ko ē te nau fehangahangai ai ko ē mo e faingataʻa, pea toki lava leva ke mahino ʻa e tokotaha ko ē naʻa ne langa ko ē hono fale ko ē ʻi he ʻOtua. Ko e hā leva meʻa ʻa Sīsū naʻe fiemaʻu ke ako he kakai ko eni, mei he foʻi talanoa mahuʻinga ko eni? Talamai kia tautolu, veesi 24, Kapau te mou toki lau hifo veesi 24 ʻo talamai, ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku tala ni pea fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata poto naʻe langa hono fale ʻi he funga maka. Pea ko ia ʻoku fanongo ki heʻeku tala ni pea ʻikai ke fai ki ai, te u fakatatau ia ki he tangata ʻoku langa hono fale ʻi he ʻoneʻone. ʻA ia ʻoku tau sio atu heni, tā ko e ʻuhinga ena ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ko e fanongo talanoa, fanongo malanga mālie. ʻO hangē ko e ngaahi malanga kotoa ko ē naʻa ne fai, naʻe ʻosi ʻiloʻi ʻe Sīsū naʻe ofoofo e kakai ia. Pea nau mātuku mai ʻaki e very high spiritual, ē? Very high spirit ʻenau foki mai ko ē mo ia laumālie pea fonu laumālie ʻenau moʻui. Ka ko e tokofiha naʻa nau fai e meʻa ko ē naʻe talaange ʻe Sīsū. Ko e tokofiha naʻa nau hanga ngaohi honau loto ke maʻa ka nau mamata ki he ʻOtua. Ko e tokofiha naʻa nau ngaohi ʻenau moʻui ke nau hoko ko e maama. Ko e tokofiha naʻa nau ngaohi moʻui ke hoko ko e māsima. Ko e tokofiha naʻa nau ʻofa ki he masiva. Kātoa ngaahi meʻa ko ē naʻe malanga ki ai ko ē ʻe Sīsū, pehē ʻe Sīsū, mālō kuo mou lava mai ʻo fanongo. Ka ko eni, mou foki, pea mou fai e ngaahi meʻa ko eni kuo u malanga atu kiate kimoutolu. He koeʻuhi ko e hā, ko e tangata ia ko ē poto, ʻa e tangata ko ē ʻoku ne hanga ko ē ʻo fai ko ē ʻa e meʻa ko ē, ʻa e meʻa ko ē ʻoku tala mai ko ē he folofola ko ē ke tau hanga ko ē ʻo fai. ʻA ia ʻe Toketā kae ʻumaʻā foki ʻa Naitingi. Tau faʻa fai foki ʻetau ngaahi fakataha lalahi, tau konifelenisi, hē? Tau fai ʻetau ngaahi ʻapitanga. Tau faʻa folau atu ki Lotolua, fai ʻetau ngaahi fakataha ʻi Kautaki. Tau foki mai ko ia kuo tau toe pē ke tau hū ki langi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻai mai ko ē ke taimi ko ē ke tau hanga apply e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau hanga fai. ʻOku tau hanga fai pe ʻikai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamamafa mai ko ē ʻe Sīsū. Monūʻia ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo, pea nau fai ki ai, he ko nautolu ia ʻoku nau langa honau fale ʻi he funga maka. Sēmisi vahe 1 veesi 22 ki he 25. Talamai kiate kitautolu, ka ke fai ʻe kimoutolu ki he folofola, pea ʻoua naʻa ngata ʻi he fanongo, ʻo mou kākaaʻi ʻa kimoutolu. Veesi 23. He kapau ʻoku fanongo ha taha ki he folofola ka ʻikai fai, ʻoku tatau ia mo ha taha ʻoku ne sio ki hono mata ʻi he sioʻata. He ʻoku ne sio kiate ia pea ʻalu, pea ngalo leva ia ʻiate ia ʻoku mamata. Pea ʻoku mamata fēfē ia, ʻe naʻe matamata fēfē ia. Ka ko ia ʻoku sio fakamaʻu ki he fono haohaoa. Sio fakamamaʻu ki he fono haohaoa ʻo e tauʻatāina, pea fai maʻu ai pē ki ai, ʻoku ʻikai fanongo mo ngalo, ka ʻoku fai ʻe ia ʻa e ngāue ʻe monūʻia ai ʻa e tangata ʻi heʻene ngāue. Taputuas, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ke ne fiemaʻu e fanongo pē, ka ʻoku ne fiemaʻu ke tau fanongo, pea ʻoku mei he fanongo hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo. ʻOku mei he fanongo ʻa e tui, pea ʻoku mei he tui ʻa e fakahoko ko ē ʻene fai ko ē ʻetau ngāue. Monūʻia ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke nau heka he funga ʻā. Ka nau fili, ko fē ʻa e feituʻu ko ē te u heka ki ai. Pe te u heka ki ha fale ʻe ʻauha, wishy-washy pē he ʻoneʻone ʻo ʻalu, pe te u heka ki ha fale ʻoku langa he maka, ke taimi ko ē ʻoku tavale ai he peau, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tuʻu maʻu pē. Monūʻia kinautolu ʻoku langa honau fale ʻi he maka, ko kinautolu ia ʻoku nau fai, ʻo fakahoko ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Mālō. Mālō ʻaupito ē, Tia. Tau hoko atu, Naitingi fakamolemole. Fakatalanoa mai ange ki he ngaahi fili naʻe fakahā ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli. Sai, mālō, kae hoko atu ʻetau fevahevaheʻaki. Manatuʻi ko e kole, it's like a personal plea pea meia Mōsese. Ko e fakafoʻituitui eni. ʻI he veesi 15 ko ia ʻoku toʻo eni pea meia Teutalōnome vahe 30. Veesi 15 ko ia ki he veesi 20. Vakai kuo u fokotuʻu ʻi ho ʻao he ʻaho ni ʻa e moʻui mo e lelei, mo e mate mo e kovi. Veesi 16, koeʻuhi ʻi heʻeku fekau kiate koe, he ʻaho ni ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua. ʻA ia ko e fakatahaʻanga eni ko ē ʻa ʻIsileli. Ka naʻe very personal, pe very direct ʻa e kole pe ko e fakamalanga ko ena ʻa Mōsese ki he tāutaha. Ke ʻalu ʻi hono ngaahi hala. Ko fē ngaahi hala ko ia? ʻAisea vahe 55 veesi 8 mo e 9. ʻOku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi mahalo ʻa ʻeku mahalo, pea ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi hala ʻa hoku ngaahi hala. Veesi 9, he ʻoku hangē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei he māmani, pea ʻoku pehē hono māʻolunga ʻa hoku ngaahi hala, pea mo ʻeku mahalo ʻi hoʻomou ngaahi mahalo. Ko e ngaahi hala ia ʻo e ʻOtua. So, talamai ʻalu ʻi hono ngaahi hala. Ko e ngaahi hala ia ʻoku māʻolunga. Ko e ngaahi hala ia ʻoku ʻikai ke ta aʻu ki ai, ʻoku lī atu ʻo taki ʻi poto, ʻo ka ʻiloa pē ha kiʻi tuliki. Ko e hala ia ʻo e ʻOtua. ʻAlu ʻi hono ngaahi hala. Mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi fakamaau. Koeʻuhi ke ke moʻui, pea hoko ʻo tokolahi. Pea tāpuaki koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻi he fonua ʻa ia ʻoku ke ʻalu ki ai. Manatuʻi ko e teuteu eni ko ē ke nau mavahe ko ē. Pea ko e toe ʻomi pē eni ke fakamanatu kiate kinautolu ʻa e moʻui lelei mo e moʻui, mo e kovi mo e mate, pea mo e tāpuaki pea mo e malaʻia. ʻA ia ko ʻetau sio atu ki he veesi ko eni, ʻoku mahino ʻaupito e tala. Ka ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku tau laulea ki ai, ko e toe eni ʻa e fili ke fai. ʻOmi muʻa ʻa e mahino, kae fai e fili. Ko e fekau eni naʻe tuku kiate kinautolu. Ko e tuku mai eni kiate kinautolu he ʻaho ni. Ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻalu ki hono ngaahi hala, ngaahi tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi fakamaau. Koeʻuhi ke ke moʻui, pea tokolahi. Manatuʻi ko e meʻa eni ʻoku kaukaua ai ko ē ʻa ʻIsileli he taimi ʻoku nau tokolahi ai. Ko e taimi pē ʻoku nau talangataʻa ai, mo nau ʻaiʻaitoli ko ē ki he ʻOtua, ko e meʻa leva ʻe hoko ko e hā? Pohu nautolu he kauʻāfonua. ʻAve nautolu ʻo tuku pōpula. Tokosiʻi honau kiʻi kakai. Pea ko e ʻū tāpuaki eni ʻoku hanga he ʻOtua ʻoange kia nautolu. ʻE foaki kiate kinautolu, ʻo kapau te nau hā? ʻO kapau te nau ʻofa kia Sihova ko honau ʻOtua. Pea nau ʻalu he ngaahi hala ko ē ʻo e ʻOtua. Fai e ngaahi tuʻutuʻuni. Ko e tuʻunga eni ʻo e fili. Kapau te tau fili ki he moʻui mo e lelei, te tau maʻu ʻa e ngaahi lelei, pea mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē, ʻa ia kuo ne ʻosi talaʻofa mai. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai, ko e kovi pē mo e mate te tau fetaulaki mo ia. Ko e fili ʻoku ʻataua. Ko e fekau fakapatonu mai eni kiate koe pea mo au ʻi he momeniti ko eni. Tau talanoa pē ki he fānau ʻa ʻIsileli, ka ko tautolu tofu pē ia ʻi he ngaahi ʻaho. Tau fakamālō ki he fakatokanga ʻoku ʻomai. Koeʻuhi ko e fakatokanga tonu pē ia kia koe mo au. Veesi 17. Pea kapau ʻe tafoki ho loto. Ko hotau ngaahi loto foki. Ko e ngaahi loto ʻoku puli ki loto. ʻE? Puli ʻaupito, ʻaupito ki loto. Tā ko ē ʻoku ʻi ai pē loto ia ʻoku lava ai ke fakatafoki. Tau pehē pē tautolu ko hotau ʻulu ʻoku fakatafoki takai holo. Tā ko ē ko e loto ʻoku fakatafoki takai holo. Pea ʻikai ke ke tokanga, kae tohekina koe ke mamaʻo, pea ke lotu ki he ngaahi ʻotua kehe, pea tauhi kiate kinautolu. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke finangalo mai e ʻOtua. Koeʻuhi ko hotau loto ko ʻene toʻo ko ē ʻetau ʻofa ko ē meiate ia. ʻO ʻave ia ʻo ʻai ʻi he ngaahi meʻa kehe. Pea toho ai pē kitautolu ke tau mamaʻo ange pea mei he ʻOtua. Talamai he veesi 18, ʻoku ou valoki ʻa kimoutolu he ʻaho ni. Ko e moʻoni te mou ʻauha. Ko e ʻauha eni ko ē ʻoku lave ko ē ki ai ʻa Sione vahe 3 veesi 16. Pea ʻikai te mou fakatolonga hoʻomou moʻui, hoʻomou ngaahi ʻaho ʻi he fonua, ʻa ia ʻoku mou ʻalu ai ke kauvai ʻe taha ko Siotane. ʻE, ke maʻu. Ko e tuputāmaki mo e houhau lahi ʻa Sihova. ʻE, he ko ʻenau tauhi ʻotua tamapua. Ko e taimi eni ke fakaʻaongaʻi ai ʻa ʻetau freedom of choice. ʻI he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻomai ko eni. Kuo tau mohu ʻi he akonaki, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE, ko e hā ʻetau fili ʻoku fai? ʻOku fēfē nai ʻetau fili, he anga ʻetau moʻui? Taimi lahi, ʻoku tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa ʻetau moʻui he lotu, ʻetau moʻui ko ē ʻi ʻapi, pea mo ʻetau moʻui ko ē he ngāue. ʻOku tau pehē sai ko e ngāue kehe pē ia, ʻoku ʻi ai pē hono meʻa ʻoʻona, ʻoku ʻi ai pē ʻa hono ngaahi lea ʻoʻona, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi meʻa ʻoʻona ke ngāueʻaki ai. Tau haʻu ko ē ki he kiʻi ʻapi, ʻoku kehe hono ngaahi lea ko ē. Tau ʻalu ko ē ki he lotu, ʻoku kehe hono ngaahi lea mo hono ngaahi fakafōtunga ai. Tau talamai kia tautolu, feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Pe ʻoku ke ʻi tahi, pe ʻoku ke ʻi ʻuta, pe ʻoku ke ʻi he vavā, ʻe kei tatau ai pē hoʻo ʻofa ki he ʻOtua. Heʻikai ko ia? ʻE kei tatau pē hoʻo ʻofa. Ē? Ko e toki sio hifo eni, he ko ʻetau fili foki ʻoku mahuʻinga. Taimi lahi ʻoku tau ʻalu tautolu ki ha feituʻu. Ngali ʻa tautolu, naʻa tau haʻu tautolu fakahinohino e kakai he fai lēsoni. Ē? Pea tau ʻalu tautolu ʻo fili ʻo fai e meʻa kehe. Ē? Ko e sio hifo eni, he ʻoku lau tohi e Ngāue ʻa ʻAho. Pea pehē mai kia tautolu taha ngāue, "Oh, Nightingale, these people here must be Tongan." And I said, "Well, what give you that idea to tell me that these people must be Tongan?" "Because they went fishing." Ko e pehē, "Not only Tongan goes fishing." Pea fai e talanoa pea tau, ʻō, mai kiate au ke u lau ea. Ka ko ʻeku lau hifo ko eni. Kau meʻa, ʻikai ke u toe meʻa, ʻoku ou mate au ia he ilifia, mou pehē, pe ko hai ʻoku ne fai ʻa e ngāue ko eni. Ko e kau mātuʻa eni ʻe toko tolu naʻe ō fai ʻenau taumātaʻu. Ko e taumātaʻu ko eni pea ʻohake ko ē ʻa e ʻalu atu ko eni ʻa e kau, mahalo ko e kautaha ko ē naʻa toutai ko ē, nau tokangaʻi ko ē ʻa e fāngota pe ʻoku tonu pē ʻete ika ʻoku te haʻu mo ia. Fakatākoto mai ngaahi mataʻi ika ʻe 99 kuo tuku mai ko eni. Ka ʻikai ke ngata ai. Toko tolu eni naʻe ō fāngota mo taumātaʻu ki he mataʻi ika 99. Sio ko ʻenau fili eni, ko ʻenau pehē te nau ʻalu pea nau haʻu. Hā e meʻa naʻe hoko he taimi naʻe foki atu ko ē ki he matātahi ke maʻu ai nautolu. Mole vaka, mole mo e ika, toe maʻu mo e tikite ke hopo. ʻOku fēfē ʻetau fili? Tau ō mai ʻo fili holo he meʻa ke fai. Taimi pē ʻoku tau tō ai ki ha faʻahinga meʻa ʻoku tau fai ʻe tautolu. Ka ko e meʻa ko ē naʻa ku pehē ai ko e lotu ko ē komeni ko ē ʻi he ongoongo ko eni. He kau polisi pea mo e fakaʻilo ko eni he kau toutai ko ē nautolu. ʻOku ʻikai ke ʻai ko eni ke pehē ʻoku taʻotaʻofi. Ko e vahevahe ʻo e ʻinasi for everybody ke ʻi ai ha kaimoana on the table. Sio? Heʻikai ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku hā? ʻOku vahevahe. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku talamai kia tautolu te tau ʻinasi kotoa he fuʻu ʻofa pē. ʻOku ʻikai ke sio kita ʻa e ʻOtua ia. Ko e lotu, ʻi ʻapi, ʻapi ngāue, ʻi ʻuta, ʻi tahi, ʻi fē pē ha feituʻu te tau ō ki ai. ʻOku kei ʻasi pē ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ko ia, ke ne hanga ʻo tokoniʻi ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau aʻusia ʻa e maama ko ē ʻoku tau maʻu. He ʻoku talamai kia tautolu ko ʻetau fili tauʻatāina ke tau hā? Mātuʻaki tokanga naʻe ʻi ai ha niʻihi te nau lavea ai. Mātuʻaki tokanga naʻe ʻi ai ha niʻihi te nau uesia ai. Mātuʻaki tokanga naʻe ʻi ai ha faʻahinga fakakaukau te tau fai, pea mōlia ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e kakai ki honau ʻotua tupu mei heʻetau faʻahinga tōʻonga ʻoku ʻikai ke fakaʻotua. Ko e fakakolekole ʻo e efiafi ni. Ē? Ko e hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Peni ʻanenai fekauʻaki mo ʻetau veesi lauloto. ʻI he veesi, ʻi he vahe 30 ko ia veesi 19. ʻOku talamai kia tautolu ko e kau fakamoʻoni ʻa fē? ʻA natula. Fakamoʻoni ʻa natula ki heʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai. Ē? ʻOku ou kei siʻi hake fanongo ki he faʻa malanga letiō ko ē ʻa e Siasi Uēsiliana, ki he foʻi talanoa naʻe faʻa fai maʻu pē ai. ʻA e ʻalu ʻa e motuʻa mo hono foha, ki he hala ko ē naʻa nau ki ʻuta. Pea talaange ʻe he motuʻa, talitali hena kau ʻalu ki hē, ʻo tuʻusi mai e kau siaine ko ē. Pea ke fakasiosio ki hē mo ē, pe sio ki ha taha. Lue atu e motuʻa ke aʻu pē ha teleka. Tangataʻeiki, kuo talamai ke u sio ki hē mo ē ka ko hai ʻoku sio ki hē? Kātoa ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai. Nature is there to witness for our God. ʻI he ʻaho ni, ko e ngaahi fili ia. Pea ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli ke nau fili hā? Fili lelei, fili moʻui. ʻOua te nau fili ki he mate. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha puleʻanga ia ʻo e mate ʻi hēvani. Ko e ngaahi houhau ʻa e ʻOtua he fānau ʻIsileli heʻenau tauhi ʻotua tamapua. Ka ko e meʻa mālie he ko e ʻOtua ʻofa. Naʻe tuli mui pē ʻene ʻofa he ʻoku ʻikai ke finangalo ke mole ha taha ʻiate kitautolu. Neongo ʻene houhau pea mo ʻene tuputāmaki ʻoku ne ʻomai kinautolu, pea ne foaki e ngaahi tāpuaki. So everybody needs a second chance. Ke tau moʻui pē, ka ʻoua te tau nofo fuoloa ai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito hono ofongi. Mau tolo ʻaki e fakakaukau ʻe Naitini. Pasitia, fakamolemole. Talanoa mai angē ki he felāveʻi ʻa e ʻofa, mo e talangofua, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako ai. ʻIkai. Fakamolemole pē kau hoko atu ai pē, ē? Ke felāveʻi ʻa e ʻofa mo e talangofua pea mo e lēsoni ko ē ʻoku tau akoʻi. Mou tala mai ange kiate au ko e toe ha talanoa mālie ke fakafelāveʻi ʻaki e talangofua mo e ʻofa, ka ko e talanoa ʻo e ʻOtua mo hono ʻAlo. That's the number one motto. ʻA e meʻa ʻoku ui ko e ʻofa moʻoni pea mo e talangofua. ʻOfa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fekauʻi hono ʻAlo, talangofua hono ʻAlo. Ka naʻe hā pē ia he taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Sīsū, ʻamanaki ko ē. Naʻe taimi ko ē naʻe fai ai ko ē ʻene lotu. Tamai, kapau ko ho finangalo ke fakalaka e ipu ni meiate au, pea ʻoua naʻa fai hoku loto, kae fai pē ho finangalo. Ko e talangofua mo e ʻofa, kuo pau pē ke na fononga fakataha. He ko e ʻofa ʻoku ne hanga ʻo ngaohi e loto e tangata ke tukulolo, mo fakaongoongo, pea muimui mai leva ʻa e talangofua. Ko e veesi ko ē ʻoku ʻomai ke lau ko ē ke tau pōtalanoa ki ai he efiafi ni, Teutalōnome vahe 30 veesi 20. Ko e fuakava eni naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻEpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Taha eni e ngaahi kovinānite, ʻa eni ko ē naʻa tau fakalea ko ē ki he kamataʻanga. Pehē mai e veesi ko eni. Koeʻuhi ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, pea ke fai talangofua ki hono leʻo, pea koeʻuhi ke ke pīkitai kiate ia, he ko ho monūʻiaʻanga ia, mo e fakatolongaʻanga ʻo ho ngaahi ʻaho, koeʻuhi ke ke nofo ai koe ʻi he fonua ʻa ia naʻe fuakava ki ai ʻa Sihova ki ho Sēkope, ke foaki ia kiate kinautolu. Fuakava, ko e taukonga, ko e ʻofa, talangofua, pīkitai. Ko e konga ʻo e ʻOtua, te ne fakamonūʻia ai kitautolu, fakatolonga hotau ngaahi ʻaho. Mou sio ki ai, kapau ʻoku mou fie moʻui lōloa pea mou hanga claim e foʻi kovinānite ko eni pe ko e foʻi fuakava ko eni ʻoku fai ko ē ki he ʻOtua ko eni ki he faʻahinga ko ē ʻo e tangata. Hangē ko ē ʻa e vāofi ko ē ʻa e ʻofa mo e talangofua, ko e ʻalu fakataha ko ē ʻofa mo e talangofua, ko e ʻalu fakataha ko ē ʻa e tui, ē? ʻA e tui pea mo e fono, ʻalu fakataha ʻa e kelesi pea mo e, ʻa e fono pea mo e kelesi, kātaki pea mo e tui pea mo e ngāue, pea mo e ʻofa pea mo e talangofua. Hangē ia ko e foʻi meʻa. Nau fononga fakataha ko ē ke meimei lava ke fakamavahevahe. He kapau heʻikai ha ʻofa, ʻikai ke ha talangofua ia. Pea kapau heʻikai ha talangofua, ʻikai ke ha ʻofa ia. Sione vahe 14 veesi 15 ʻoku tala mai kiate kitautolu. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, pea hā? Pea mou fai ʻeku ngaahi fekau. ʻA ē ko ē naʻe hanga ko ē ʻe Sīsū ko ē ʻo fakamulituku ʻaki ko ē ʻene malanga ko ē naʻe fai ko ē ʻi he moʻunga. Malanga lōloa ko ē naʻa talanoa ko ē ki ai ʻanenai. Ē? Ko e ʻofa kia Sihova, ko e fai ʻene ngaahi fekau. Ko e ō, ʻoku ʻikai ko e ngata he fanongo, ka ko e fanongo pea muimui ke fai e ngaahi fekau ko ia. Fakamahino heni ʻe Sīsū kia tautolu, kuo pau ke muʻomuʻa e ʻofa, pea hā? Pea toki hoko mai leva ʻa e talangofua. Ka ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha talangofua. Sione vahe 21, veesi 15 ki he 17. Taimi ko ē naʻe ʻamanaki ai ko eni ke foki ko ē ʻa Sīsū ke ne hāʻele ko ē ke ne foki ʻo ki langi ki heʻene Tamai. Naʻa ne fai e fehuʻi ko eni kia Pita. Pita, ʻoku ke ʻofa ʻia au? Talaange ʻe Pita, ʻEiki, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pē ʻoku ou ʻofa ʻia koe. ʻIo, ʻoku ou ʻofa ʻia koe, ʻEiki. Talaange ʻe Sīsū, fai ʻeku ngaahi fekau. Ē? Tauhi ʻeku fanga sipi. Toe ʻeke ange ʻe Sīsū, Pita, ʻoku ke ʻofa koe ʻiate au? Talaange ʻe Pita, Sīsū, ʻoku ke ʻosi ʻilo pē ʻoku ou ʻofa ʻia koe. Talaange ʻe Sīsū, ke hanga ʻo fafanga ʻeku fanga sipi, fafanga ʻeku fanga lami. Tuʻo tolu, tuʻo tolu hono ʻeke ʻe Sīsū. Pea kuo kamata eni ke kiʻi ʻita Pita, ʻalu hake ʻita ia Pita. Pe ko e hā kuo toutou fehuʻi ai. Ka mou manatu, naʻe tuʻo fiha hono fakafisingaʻi ʻe Pita ʻa Sīsū, tuʻo tolu. ʻene fakafisingaʻi. Pea ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia ke toutou ʻeke kia Pita pe ʻoku ʻofa moʻoni ia. ʻA e ʻofa ʻoku fakamalanga ko ē he kau faifekau, ē? Pe ko e agape love, pe ko e hā e faʻahinga ʻofa ʻoku nau hanga ʻo ui ko ia, pe ko e ʻofa lau pē. Toutou ʻeke pē, he koeʻuhi ko e meʻa talanoa tatau pē ʻa Pita naʻe fai ko eni kia Sīsū, Sīsū ko au pē ʻoku ou ʻofa ʻe koe. ʻE ʻosi kotoa e kau ākonga he hola ko au pē ʻe nofo atu ʻia koe. Toe fai pē Sīsū e tali ko eni, Sīsū ʻoku ou ʻofa ʻia koe, ko au te u hanga fafanga, te u hanga fafanga e fanga lami. Pea ʻikai ke ngata ai, fiemaʻu ʻe Sīsū ke mahino Pita, te u foki ka ko koe te ke hoko ko e tauhi sipi, ko koe te ke hoko atu hono tokangaʻi ʻo e fanga sipi ko eni ko eni, ʻa eni ʻoku ou tokangaʻi. Pea ʻoku ou fiemaʻu Pita ke ke fakamahino mai kiate au, te ke hanga tokangaʻi e fanga sipi ko eni, naʻa ko haʻo lea pē ena pea ko e teʻeki ai pē ke u mavahe atu, te ke ʻalu koe ka liʻaki e fanga sipi. Ke nau hē holo pē, ē? Ke nau ʻau hē holo pē. Ē, pea kapau te mou hanga fakatokangaʻi, naʻe fuʻu mamafa eni ia kia Sīsū. He koeʻuhi, he ʻoku anga ʻeku fakakaukau atu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e sipi kaivao. Pe ko ha meʻa pehē pe ʻikai. Ka kiate au, ʻoku ou ʻilo, ʻoku ʻi ai, hūfanga he fakatapu, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e puaka kaivao, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e moa kaivao. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e sipi kaivao. Ko e meʻa ʻoku ou fanongo ki ai, ko e sipi hē pe ko e sipi mole. Ko e sipi hē pe ko e sipi mole. He ko e hā hono ʻuhinga, he ko e sipi ia, ko e foʻi meʻakai ifo, mo e foʻi meʻakai toto atu ia fanga manu fekai. Ko ʻene maʻali pē sipi, ko hono ʻohofi he taika, ko hono ʻohofi he laione, pea ʻikai ke ʻi ai ha sipi ia ʻe ʻalu ʻo hē ʻo kaivao. Ko ʻene hē pē ʻo mole. Ko hono ʻuhinga ia meʻa ʻoku totonu ke hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino kia Pita. Pita, fakamahino mai kiate au kapau te u ʻalu, te ke hanga tokangaʻi, pea te ke hanga tauhi ʻeku fanga sipi. Pea ko e tali ko ē ʻa Pita naʻa ne hanga fai, ʻio ʻEiki, te u hanga ʻo tokangaʻi ʻeku fanga sipi. He ko eni, ʻa e ʻofa ki he ʻOtua, ko ʻetau fai ki heʻene ngaahi fekau. Haʻu leva Pita. Fakapapau leva Pita. Te u hoko ko e tauhi sipi lelei. He ʻikai ke u hoko ko ha tokotaha ke u hanga liʻaki ʻeku fanga sipi. Pea ʻikai ke u hoko ko ha tokotaha ke u hanga ʻo ʻai ʻeku fanga sipi ke nau fiekaia. Te u tokanga ke u hanga fafanga kinautolu he ʻoku ou palōmesi ki he ʻOtua. Kapau leva te ke ʻalu, te u hoko leva ko e tokotaha. Ko ʻetau ngāue ia ʻoku totonu ko ē ke tau fai. ʻOku ʻikai ko e kau faifekau pē ʻoku nau hoko ko e tauhi sipi. Pea ʻoku ʻikai ko e kau ʻeletā pē. ʻOku tau hoko ko e kau tauhi sipi ʻi heʻetau ngaahi fāmili. ʻE ko e mātuʻa, ko ʻetau tauhi sipi ki heʻetau fānau, ke tau feinga, ke tau hanga fakahaofi ʻa e laumālie ʻetau fānau. ʻOku hoko ko e, ʻa e ngāueʻanga, ke tau hoko ko e kau tauhi sipi ki he ngāueʻanga, koeʻuhi ke hā, ke tau hanga fai ha ngāue lelei ke fakahaofi mai hotau niʻihi ko eni ʻoku tau ngāue fakataha pea mo kinautolu. ʻA ia ʻoku tau sio atu heni ʻe Toketā Kamana Tingkei. Ko e fatongia mamafa ʻa e tauhi sipi. Pea ko e fatongia ia ke fai pē ʻe ha tokotaha, kae toenga leva ke nau nofo. Ko e fatongia ko ia, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi kaunga ki ai, ke tau hoko ko e kau tauhi sipi. ʻI ha feituʻu pē ʻoku tau ʻi ai, ʻoua naʻa tau tukuange e sipi ke ʻalu ʻo hē ki he vao, he ko ʻene hē pē ki he vao, ko e mole ia e sipi. He ko e tauhi sipi lelei, naʻe talaange ʻe Sīsū, Pita, ko e tauhi sipi lelei ʻoku ne foaki ʻene moʻui, koeʻuhi ke mole, koeʻuhi ko ʻene fanga sipi. Ka ʻalu e sipi, naʻe hivehiva ʻa e fanga sipi, nau liʻaki e hivehiva kau ʻalu ki he tokotaha, koeʻuhi ke hā, ke fakamahino ko e laumālie e sipi e tokotaha ʻoku mahuʻinga. Naʻa ku ʻalu, pea u hifo he teleʻa, pea ʻalu he fakapoʻuli mo e momoko, ʻoua pē kuo u ʻilo ʻa e sipi hē ke fakafoki mai ki ʻapi. Fatongia mamafa ia kuo ui mo fili ki ai tautolu, kapau leva ʻoku ke fili ki ai, ke fakamoʻui ha laumālie, ko e folofola eni. ʻĒmeni. Foaki mai Sīsū ke tau hanga fai, ke tau ʻofa, tau fafanga ʻene fanga lami. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ongo fefine. Haʻu mai ki he konga hono hoko. Nightingale, fakamolemole. Fakamatala mai angē ki he ngaahi talaʻofa ʻoku teuaki ʻe he ʻOtua maʻa e niʻihi ʻoku talangofua kiate ia. Mālō Toketā. Ko e konga foki ko eni ʻoku toʻo ia pea mei he Teutalōnome vahe 30 veesi 1 ki he 10. ʻA ia ko e ngaahi tāpuaki eni ʻo e foki ki he ʻOtua. Tau fakamālō pē ki heʻene ʻofa, mo ʻene kei tuku taimi mai maʻatautolu, neongo ʻetau ʻalu hē, ka ko e tau foki pē ʻoku ʻi ai e ngaahi tāpuaki ʻe fakakoloa ʻaki kitautolu. Ko e kau ai pē eni ʻi heʻetau fili ko ia ʻe fai. Te u toʻotoʻo vela lahi mai pē koeʻuhi ke taki mai e fakakaukau ke aʻu mai ki he konga ko eni ʻoku fai ki ai ʻa e ʻinasi ko ia ʻi he taimi ʻoku foki ai ki he ʻOtua. Vahe 27 ʻuluaki ki he 10 ko e talanoa ia, hono fekau ʻe Mōsese ke tohi e fono ki he maka. ʻUluaki 11 ki he 26, ʻo fakahā ia e ngaahi malaʻia ko ia he moʻunga ʻĪpale. Naʻe fekau leva ʻe Mōsese e kau tangata ke nau tuʻu he moʻunga Kelisimi ke tāpuakiʻi e kakai, ʻi heʻenau hoko atu ko ē ki he kauvai ʻe taha ko Soatani. ʻA ia ko Līvai ia mo Siuta mo ʻIsaka mo Siosefa, mo Siosefa pea mo Penisimani. Pea ko e niʻihi leva eni naʻe tuʻu he moʻunga ʻĪpale ke fakamalaʻiaʻi ko e kakai. Ko Lūpeni mo Kata mo ʻAseli mo Sepuloni pea mo Tani pea mo Nafitalai. Ko e ngaahi malaʻia ko eni pea mei he 25, mei he veesi 15 lele ai ki he 26. Ko e ngaahi malaʻia ia ʻe 12. Toki meʻa atu ko ē ki ʻaku fakamolemole ʻo lau. Fakaofo ʻaupito e ngaahi. It's like instructions ʻoku ne tala mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku pehē mo pehē te ke ʻoku malaʻia ia. Pea ko e ʻosi pē lau e foʻi malaʻia kotoa pē, ʻoku pehē leva ʻe he kakai kotoa, ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE lau ko eni e ngaahi malaʻia ko eni. Pea aʻu mai ki he vahe 28 ko Teutalonome, vahe ʻuluaki ko ia, veesi ʻuluaki ko ia ki he 14. Ko e ngaahi tāpuaki ia ʻo e talangofua. Pea hoko mai leva ki he veesi 15 ki he 68, ko e ngaahi malaʻia ia ʻo e talangataʻa. ʻOsi maau pē fuʻu tohi ia ko ena Teutalonome, pea mo e ngaahi malaʻia ʻa ia ki he niʻihi ko ē ʻoku nau talangataʻa ki he fono ʻa e ʻOtua, mo e tāpuaki ʻoku ʻoange kiate kinautolu ʻoku nau talangofua. Haʻu mai ki he vahe 29, ko e toe fakafoʻou ia ʻa e fuakava ko ia ʻi Moape, pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻA ia, ko e fakamoʻoniʻi eni ʻo e fakakikite ʻi he ongo vahe ko eni, ʻa ia naʻe fakakakato ia ʻi hono fakaʻauha ko ia ʻo Selusalema ʻe he kau Loma. Sai, tau aʻu mai ki he vahe 30. Ko e talaʻofa eni naʻe makatuʻunga ʻi heʻenau foki. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ki ʻIsileli, ka naʻe design ia ki he angahala. Pea neongo pē ko e hā e lahi ʻo e angahala ko eni, ka ʻo kapau ʻe fakatomala pea liliu, ʻe fakamolemoleʻi ʻenau ngaahi angahala, pea toe fakafoki kitautolu ki he finangalo ʻofa ʻo e ʻOtua. Ko e fuakava eni ʻo e kelesi. Naʻe lave ki ai ʻetau fai lēsoni ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. Kei ʻatā pē ki he fakatomala, pea mo e talaʻofa ko eni ʻe fakamolemolea. Teutalonome vahe 30 veesi ʻuluaki. Pea ʻe hoko ʻo pehē ʻi he fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate koe, ʻa e tāpuaki mo e malaʻia, ʻa ia kuo fokotuʻu ʻi ho ʻao, pea ke fakamanatu ki he ngaahi meʻa ni he puleʻanga kotoa pē, ʻa ia kuo kapusi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. ʻOsi mahino pē kia Mōsese ʻa e kahaʻu ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mo ʻenau aʻusia ʻa e tāpuaki mo e malaʻia ne hā ko ia he vahe 28. Ka naʻa ne fakaʻamua pē ʻe ʻi ai ha taimi kuo nau tauhi ʻa e fuakava, pea ke nau aʻusia foki ʻa e tāpuaki ʻo kapau te nau foki ki he ʻOtua. Ko e tafoki kia Sihova ko ho ʻOtua, pea talangofua ki hono leʻo. Tala mai ʻe toki liliu ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa ho pōpula, pea ʻaloʻofa kiate koe ʻIsileli. Kapau ko ha niʻihi kuo kapusi atu ki he potu maomaonganoa ʻaupito ʻo e langi, ʻe tānaki mai koe mei ai ʻe Sihova ko ho ʻOtua, pea te ne ʻomi koe mei ai. Neongo pe ko fē hano mamaʻo ʻo ʻetau hē, ʻoku kei finangalo ʻofa pē ʻOtua ke ne ʻomi koe mei ai. ʻO kapau kuo ke tafoki, pea ke foki mai kiate ia. ʻOku ʻikai ha meʻa faingataʻa. Pea ʻe ʻomi koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ki he fonua, ʻa ia ko ē naʻe maʻu hoʻo ngaahi tamai. So ko e ngaahi talaʻofa eni naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua. ʻE toe fakafoki mai moutolu ki homou ngaahi fonua. Ko hono hoko, ʻe fakafoʻou homou loto, pehē ki ho hako, ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho loto kotoa, pea ʻi ho laumālie kotoa, koeʻuhi ke ke moʻui. Pea ʻe ʻi ai ʻa Sihova ko ho ʻOtua ʻa e ngaahi malaʻia ni. Pea ʻe ʻai ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa e ngaahi malaʻia ni kotoa pē ki ho ngaahi fili. Mou sio ki he tauhi faitotonu ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi malaʻia ko eni ʻe ʻave kotoa pē ki ho ngaahi fili, pea kiate kinautolu ʻoku fehiʻa kiate koe. Ko e meʻa ʻoku sai ke tau ʻofa, ʻoua te tau nofo fehiʻa takai holo ki ki he kakai. He ko e ʻulungaanga fakaʻotua ia ʻa e ʻofa, kae ʻoua te tau ʻai ke tau nofo pē ʻo fakaʻiteʻita atu kia hai mo hai mo hai mo hai. ʻOku talamai kia tautolu, ko e ngaahi kakai ko eni ʻoku nau fehiʻa kiate koe, ʻe ʻave malaʻia ia ʻo hili kiate kinautolu. Pea ke tafoki ʻo fai talangofua ki he leʻo ʻo Sihova. ʻIo, fai ʻa e ngaahi fekau ni kotoa pē, ʻa ia ʻoku ou kole atu kiate koe he ʻaho ni. Talamai, ko e fakamonūʻia, ʻe fakamonūʻia koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua, ʻi he ngāue kotoa pē ho nima, ʻi he fua ho sino, ʻi he fua ho fanga manu, pea ʻi he fua ho fonua, ke ke lelei ai. Koeʻuhi ʻe toe fiefia ʻa Sihova kiate koe ʻo lelei, ʻo hangē ko ia ko ʻene fiefia ʻi hoʻo ngaahi tamai. Kapau te ke tokanga ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia kuo tohi ʻi he tohi ʻo e fono ni. Pea kapau te ke tafoki kia Sihova ko ho ʻOtua, ʻaki ho loto kotoa, mo ho laumālie kotoa. Ko e ngaahi talaʻofa kotoa ko eni ʻa ia kuo fakalau atu, ʻe fakafalala ia ʻi he tali ʻoku mātuʻaki moʻoni and genuine ki he ʻOtua. ʻE maʻu pē eni ʻe kinautolu ʻoku nau talangofua ki hono leʻo, pea tauhi ki heʻene ngaahi fekau mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa ia kuo tohi ʻi he tohi ʻo e fono. Pea kapau te tau tafoki kiate ia ʻaki hotau loto kotoa mo hotau laumālie kotoa, hangē ko ia ko e folofola ʻa Sīsū, ʻoku fanongo ʻeku fanga sipi ki hoku leʻo, ʻo hangē ko ʻeku tala kiate kimoutolu, pea ʻoku ou ʻiloa ʻa kimoutolu, pea ʻoku nau muimui ʻiate au. Taimi lahi, ʻoku ʻikai ke tau fanongo tautolu ia ki he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e ngaahi leʻo ia he ʻātakai ʻoku tau nofo ai, ʻoku fuʻu mālohi ange. Pea ʻoku mole, pea ʻoku drown ia heʻetau fanongo ʻatautolu. Ka tau fanongo tautolu he ngaahi meʻa ʻoku ne tohoakiʻi kitautolu, ke tau toe mamaʻo atu ai tautolu ka mei he ʻOtua. ʻIo, tā ko e moʻui eni, ʻa ia ʻoku ne ui kitautolu ki ai. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō, mālō ʻaupito e Naitini. ʻE Pasitia, te ke hoko atu ai pē fakamolemole. ʻOku faingofua nai pe faingataʻa ʻa e talangofua ki he fono ʻa Sihova? Sai, tau talanoa pē he mahino pē kia tautolu pe faingofua pe faingataʻa. Ē? Tau toe kiʻi foki pē ki he fononga e fānau ko ē ʻIsileli, ko e taimi eni ʻoku, he koeʻuhi ko ʻetau veesi ko ē ʻe tali ʻaki ʻa e fehuʻi ko eni ʻe haʻu ia mei he tohi ʻa Teutalonome vahe 30 veesi 1 ki he 14. Ko e taimi eni naʻe tālolo e fānau ko ē ʻa ʻIsileli he foʻi tokalelei ko Moape, ko ʻenau nofo ko eni, ko ʻenau talitali pē, they are just waiting for the signal, ē? To come ka nau kolosi leva ke nau aʻu ko ē ki Kēnani. ʻA ia ʻoku nau ʻi he kauvai eni ʻe taha ko ē Sioatani. Pea ko e lolotonga ko ē ʻenau tali ko eni, motuʻa ʻaupito ʻa Mōsese. Motuʻa Mōsese, 120 ʻa Mōsese he taimi ko eni. Pea fakakaukau leva, pea kuo ʻosi mahino pē kia Mōsese heʻikai ke kolosi ia mo e fānau ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa he kuo ʻosi folofola ʻa e ʻOtua ki ai, kuo pau ke ngata pē, ʻe mamata pē ki he fonua ʻo e talaʻofa, ka ʻikai ke ʻalu ki ai. Ko ia naʻe ʻosi fai leva e transition ia kia Siosiua, ke ne hanga ʻo fakaaʻu e fononga ko ē ʻa e kakai ki he fonua ko ē ʻo e talaʻofa. Haʻu leva Mōsese, tau pehē pē ko e lea tuku eni ʻa Mōsese ki he fānau ʻa ʻIsileli. ʻA e fānau naʻe ʻofa ai, ʻa e fānau ko e taʻu eni ʻe 40, ʻene hanga tokangaʻi kinautolu, mo ʻene hanga tauhi kinautolu. Kuo aʻu mai eni ki ha mōmeniti, ko e ʻamanaki eni ke lea māvae ʻa Mōsese, pea lea tuku ʻa Mōsese kia nautolu. Naʻe foaki, manatuʻi foki ko e ʻuhinga ʻo Teutalonome is the second law, pe ko e lao ia hono ua. Ko e lao ʻuluaki, naʻe foaki pē ʻe Mōsese tatau e lao ʻuluaki ʻi he moʻunga Sainai. ʻA ia ko ē naʻe tohi ko ē ʻi he mata lafalafa. Ko e lao eni hono ua, naʻe foaki ʻe Mōsese ʻi he ʻamanaki ko eni ke kolosi atu e fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻalu ko eni ko ē, ke nau ʻalu ki he fonua ʻo e talaʻofa. ʻA ia ko e lao eni hono ua te tau talanoa ko ē ki ai. Ka tuku ke u lau atu ʻa e lea ʻa Mōsese naʻe fai ko ē kia nautolu. Tau pehē pē ko e talateu eni ʻa Mōsese, ke ne hanga teuteuʻi e kakai, tau pehē pē, ʻoku ʻi ai foki ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e tā e lango kei mamaʻo. Ē? Ko e tā e lango kei mamaʻo, ko e teuteu kei mamaʻo atu ha meʻa. Ke aʻu atu ko ē ki he taimi ko ia, kuo tukungamālie e meʻa ko ia. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mōsese. Naʻa ne feinga leva ke ne, he koeʻuhi ko hono taimi fakaʻosi eni mo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻE feinga leva ke ne hanga ʻo teuteu e fānau ʻa ʻIsileli, ke nau hū atu ki he kolo. Manatu ko e taʻu ʻe 40 ʻenau hē he toafa, ʻikai ke ʻi ai hanau ʻapi, they were homeless people, naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau ʻapi ʻanautolu. Ka ko e teuteu ʻanautolu eni ke nau ʻalu ko ē takitaha fai hono langa hono ʻapi mo fokotuʻu hono ʻapi mo vahevahe e kolo, naʻa ne hanga leva ʻo teuteuʻi nautolu ki he taimi ko ē ke nau ʻamanaki ko ē ke nau aʻu ko ē ki ai. Ka tuku ke tau lau e veesi ke tau fanongo ki ai. He ko e fekau ni, ʻa ia ʻoku ou fekau ai kiate koe he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ʻilo, ʻoku ʻikai lilo meiate koe, pea ʻoku ʻikai mamaʻo meiate koe. ʻOku ʻikai ʻi he langi ia, koeʻuhi ke ke pehē, ko hai ʻe ʻalu hake ki langi maʻatautolu, pea ʻomai ia kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau fanongo ki ai, pea fai ia. Pea ʻoku ʻikai mamaʻo atu ia ʻi he tuʻa tahi, koeʻuhi ke ke pehē ai, ko hai ʻe ʻalu mamaʻo atu ki he tuʻa tahi, pea ʻomai ia kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau fanongo ki ai, pea fai ia. Ka ʻoku ofi ʻaupito ʻa e lea kiate koe, pe ʻoku ofi ʻaupito ʻa e fono kiate koe, ʻi ho ngutu, pe ʻi ho loto. ʻA ia ko e tali ʻikai pē eni ʻoku ʻikai, ʻoku ʻikai ke faingataʻa. It's right before your mouth and your heart. Just right before you. ʻOku ʻikai ke ʻave ia ki hēvani, he ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo ʻai ha meʻa ʻoku tau feinga ʻo taʻemalava. Ko hai ʻe ʻalu ki hēvani? Ē? Ko e meʻa ia ko ia, ko e ngāue ʻoku taʻemalava ia ke fai ʻe ha taha. Ko Sīsū Kalaisi pē taha te ne malava ke ʻalu ki langi pea ne hanga ʻo toʻo hifo. Pea naʻe ʻosi hanga pē ʻe Sihova ʻo hifo ʻa e fono mei langi, ʻo foaki kia Mōsese ʻi Moʻunga Sainai, pea ko Mōsese leva mei Moʻunga Sainai, naʻa ne hanga leva ia ʻo ʻave ki he kakai. Pea kuo ʻosi ʻia nautolu pē, ko ʻenau tala ange Mōsese, ko ena ʻoku ʻia moutolu pē, ʻi homou ngutu, pea mo homou loto. ʻOku ʻi ai pē, he ʻikai ke mou toe ō moutolu ki langi, kuo ʻosi ʻalu hifo ʻa Sihova ia mo e fono mei langi. Pea ʻikai ke mou toe ō ki tahi, pe te mou toe ō ki ha feituʻu ke ō ʻo taʻaki mai mei ai e fono, ʻoku ʻia moutolu pē meʻa ko ia, ke mou fakakaukau ki ai. Saame vahe 119, veesi 11, ʻoku talamai kia tautolu. Ko e meʻa eni ko eni totonu ko ē ke tau fai, ke tau fufū ʻa e folofola ʻi hoku loto, koeʻuhi ke hā, ke ʻoua naʻa tau fai angahala kiate ia. Taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he fānau ʻa ʻIsileli, ʻosi mateuteu pē ʻa Mōsese ke ne lea māvae kiate kinautolu, koeʻuhi ke fakamanatu ki ʻIsileli, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ha kovinānite mo kinautolu ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ne ui ʻa e kovinānite ko ia, ko e kovinānite ʻo e ʻaloʻofa, pe ko e covenant of grace. ʻUhinga, ʻo kau mai ʻe he ʻOtua mo kitautolu, ʻo makatuʻunga ia ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e ngaahi ikuna kotoa pē ʻa Sīsū Kalaisi kuo foaki taʻetotongi mai ia maʻataua. Tau moʻui, pea kuo tau hao ai kotoa pē ʻi heʻene ʻofa. Veesi 11 ʻoku talamai kiate kitautolu, ke fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e lea ko ē naʻe folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua. ʻOua naʻa mou toe fekumi holo ki ha meʻa, he ko eni kuo ʻosi foaki atu pē fono kiate kimoutolu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke mou foaki mai homou loto. He koeʻuhi ko e hā? Ko e loto te ne hanga, ko e loto ʻoku ne hanga, ʻa ia ko e loto, ʻoku hangē loto ia ko e kiʻi control, hangē ia ko e ha kiʻi remote control ki he ʻatamai mo e laumālie. ʻA ia ʻoku ne hanga leva ʻa ia, kapau leva pehē mai ʻatamai, te u fili ke u fai lelei. Pea pehē atu e laumālie, ē? Meʻa lelei ia ke ke hanga fai, koeʻuhi ko e fai e finangalo e ʻOtua. Ka pehē atu e loto, no, he ʻikai te ke fai ʻe koe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuhinga ai ko ē ki he ngaahi, ko e meʻa naʻe kole ai ko ē ʻa Sīsū, Tama, foaki mai ho loto, he kuo ʻosi ʻilo ʻe Sīsū ia, ko ʻene foaki pē hotau loto, ko ʻene maau mālie ia ʻa e meʻa kotokotoa pē. Pea ʻoku talamai leva ʻe he ʻOtua, ko au pē te u lava ʻo toʻo homou loto motuʻa, ē, mei he tohi ʻa ʻIsikeli, pea mo e tohi ko ē ʻa Palōvepi vahe 23 veesi 26. Kole ʻa e ʻOtua, ʻoha, foaki mai ho loto. Tohi ʻa ʻIsikeli vahe 36 veesi 26, talamai kia tautolu, te u hanga ʻata ha foʻi mafu, ē? Foʻou. ʻE lava pē he kau toketā ia monomono, nau lava nautolu monomono, fai e ngāue ki he mafu. But no one can ever give you a new heart. It's only God can give you a new heart. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, foaki mai ʻe moutolu homou loto kiate au, ka te u toʻo ʻe au e loto fefeka, mo e loto kovi, mo e loto ʻoku taʻetaau, kau hanga ʻo foaki atu ha ngaahi loto foʻou kiate kimoutolu. Koeʻuhi ka hā, kae faingofua. Kae faingofua, pea ʻikai ke faingataʻa hono tauhi e fono mo e ngaahi fekau, he koeʻuhi ʻoku hā, ʻoku ʻikai ke toe ʻo ia maʻu mei langi pe maʻu mei tahi pe maʻu mei lalo fonua. Ko ena pē ʻoku ʻi muʻa pē ʻiate kimoutolu hena. Pea ʻoku tau fakamālō lahi kia Mōsese mo e akonaki ʻoku ne hanga fai ko ē kiate kitautolu. Pea ko e fono eni ʻoku tau nofo pē mahalo ko e peseti ʻe 90. Ngaahi ʻapi ʻo e kakai Siasi ʻAhofitu kuo ʻosi ʻi ai pē fono ia ai. Ka ko eni ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai. ʻOku ke toe ʻalu koe ʻo ʻalu ki hēvani pe ʻoku ke ʻalu ki tahi ke maʻu mai, ʻikai, ʻoku hili pē fakatēpile pe ʻoku faʻo e kato Tohi Tapu. Ka ko e hā nai hono lahi ʻo e taimi kuo tau fakaava ai e fono ʻa e ʻOtua, pea tau fekumi ki heʻene folofola ke hoko ia ko e tataki mo e tokoni ki he fili ko eni ʻoku tau hanga ʻo fai. Ko ia pē kiʻi tānaki mo e kiʻi poupou atu ki he fehuʻi ko eni pe ʻoku faingofua pe ʻoku faingataʻa ke tauhi e fono. Mālō. Mālō ʻaupito, Pasitia, mālō ʻaupito Naitingi. Fakamāʻopoʻopo mai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻo e ʻaho ko ia, ko ʻetau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. Ko hai ʻoku ke hū ki ai? Ko hai ʻoku ke hū ki ai? Naitingi, fakamolemole, ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa e hū mo lotu moʻoni kia Sihova ʻi he tauhi ʻo e fuakava. Mālō ʻaupito Toketā, kae fai atu ha lave ki he fakakaukau ko eni. He ko e fuʻu, ʻoku hifo he ko tau, he tau ui pē hū, tau ui pē lotu, meʻa kotoa pē it's worship, tau ui pē ko e lotu. Ē, ʻoku ʻikai ke foki ha tau lea Tonga, ka ko eni ʻoku tala mai ko e hū mo lotu. Ko e hū, ko e tokotaha ia ʻoku te ʻofa ki ai pea ʻave ʻete kotoa maʻana. Ko e hū ia. Mo te lotu, mo te ʻofa ki ai. Koeʻuhi he ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻomai ia ʻi he fuakava. ʻI heʻene fuakava mo e fekau ʻe 10. Kuo hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kovinānite ia. Ko e kovinānite moʻui ia. ʻOfa kia Sihova ko ho ʻOtua. Ke ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua, pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. Ko e foʻi fekau ia ʻoku ua pē. Ka tonu pē hoʻo ʻofa ki he ʻOtua, pea ke ʻofa ki he kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ko ʻene lava ia. Ko e tauhi e fuʻu fekau ko ē 10 mei he ʻuluaki ki he 10. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia ke toe liʻaki ai. That's the full covenant. ʻA e hifo mai ʻa Kalaisi, naʻe ʻikai ke hifo mai ia ke ne hanga ia ʻo fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fono ʻa e kau palōfita. Naʻe hifo mai ia ko e fakamaʻamaʻa kiate koe mo au. Ko ʻetau maʻu pē ʻa Kalaisi, ko ʻetau maʻu kotoa ia. He ko ʻetau ʻai ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui, ʻe hū ʻetau meʻa kotoa pē. ʻE lotu ʻetau meʻa kotoa pē. Ko ʻetau ʻulungaanga kotoa pē ʻe lelei, koeʻuhi he ʻoku tau ʻilo, ʻoku tau maʻu ʻa e moʻui. He tau maʻu e moʻui heni, te tau fiemālie heni, he ʻikai ke tau fetaulaki mo ha ngaahi malaʻia pe ko ha ngaahi fakamamahi ʻi he moʻui ko eni, koeʻuhi he ʻoku tau moʻui ʻo taau pea mo e hū ʻoku tau fai mo e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, he ʻoku tau ʻofa kiate ia, pea tau ʻofa ki he niʻihi kehe, ʻo hangē pē ko ʻetau ʻofa kia tautolu. Ko e fekau lalahi ʻe ua ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia tautolu. Ka ko e meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu, ʻa e taimi ʻoku tau ʻofa ai ki hotau kaungāʻapi. Pea kapau leva ʻoku ʻikai ke tonu ʻetau ʻofa ki he kaungāʻapi, mahino leva ʻoku ʻikai ke tonu ʻetau ʻofa ko ē ki he ʻOtua. He ʻoku fiemaʻu ke tau ʻofa mei he ʻuluaki ki he fā. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tau ʻai ha ʻotua kehe. ʻOua ʻe toe fakatatau ʻi ha taha. He ʻoku houhau. Houhau e ʻOtua. He tau toe fakatatau. Hangē pē ko ʻetau lea ʻoku faʻa fai. ʻE houhau ʻa tau faʻa hau. Hūfanga he fakatapu. Kae laku tau tangi ʻe tatau mo ia. Ko ʻene tala mai he Teutalōnome vahe 32 veesi 39. Mou vakai ni ko au, ʻio ko au ia, pea ʻoku ʻikai ha ʻOtua mo au. ʻIkai ke ʻilo pe te tau toe lea fēfē. There is no other God. There is no other God. ʻOku ou tāmateʻi, pea ʻoku ou fakamoʻui, pea ʻoku ʻikai ha tokotaha ʻoku faʻa fakamoʻui mei hoku nima. Hangē ʻoku kiʻi ngali ʻikai ke ʻi ai ha kelesi he foʻi konga ko eni. ʻOku ou tāmateʻi, pea ʻoku ou fakamoʻui. But this is to do with your personal choice. ʻOtua ia ko e ʻOtua ʻaloʻofa. ʻOtua ʻofa, ʻoku ʻikai ke loto ia pe finangalo ke mole ha taha. Ka ko ʻene fakamahinoʻi mai kia tautolu, ko au tokotaha pē. I am the one. I am the only one. ʻOku ʻikai ke toe ha taha ke fakauouaʻi ʻaki au. Ko e hā ʻoku mou toe ō ʻo ʻaiʻaitoli? Ko e hā ʻoku mou tauhi ai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku mou hanga ʻai ke muʻomuʻa ʻiate au? Tala mai kia tautolu ko e ʻOtua fuaʻa hotau ʻOtua. Teutalōnome vahe 4 veesi 19. Pea telia naʻa hanga hake homou mata ki he langi, pea sio ki he laʻā, mo e māhina, mo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he langi, pea fakaheeʻi koe ke lotu ki ai, ʻo tauhi ia, ʻa ia kuo vaheʻi ʻe Sihova ko ho ʻOtua ki he ngaahi puleʻanga ʻoku ʻi he lalo langi kotoa pē. Ko e stars, mo e sun, mo e ngaahi meʻa kātoa ʻi ʻolunga, ko e fakatupu ʻe he ʻOtua for everyone. Ke tau sio ki ʻolunga pea tau fakaʻofoʻofaʻia he ko e maama ia ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomi. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Tau ō tautolu ʻo lotu ki ai. Kae ngalo ʻia tautolu e tokotaha ko ē naʻa ne hanga ʻo ʻomai e fetuʻu pea mo e laʻā mo e māhina. Ko hai ia? Ko Sihova, ko e ʻOtua ia. ʻOua ʻe toe fakauouaʻi ʻa Sihova. ʻOua ʻe toe fakauouaʻi ʻa Sihova. Ko hai kitautolu ke tau hanga fakauouaʻi? Ko e hā ha meʻa mahuʻinga te tau fili ai ke tau fakauouaʻi ʻa Sihova? Vahe 8 veesi 19 ko ia ʻo Teutalōnome. Pea ʻe hoko ʻo pehē, kapau ʻoku ke fakangalongaloʻi ʻa Sihova ko ho ʻOtua, ʻo ʻalu ʻo muimui ʻi he ngaahi ʻotua kehe, pea tauhi ʻa kinautolu ʻo lotu ki ai, ʻoku ou fakamoʻoni atu kiate kimoutolu he ʻaho ni, ko e moʻoni te mou ʻauha. Taimi lahi ʻoku tau faʻa fakangalongaloʻi e ʻOtua. Tau ʻalu tautolu ʻo muimui he ngaahi ʻotua kehe. ʻIkai ke tau pehē atu ko ʻetau lotu pe tau punou ka ʻaitoli pe tau toʻo holo fuʻu fakatātā. Ka ko e pē fanga kiʻi ʻū meʻa ia ʻoku tau mahuʻingaʻia ke tau tulitulimui ki ai. Tau tuku taimi ki ai. Kae ngalo ʻia tautolu ia e tokotaha ko ē. Tala mai kia tautolu, ko e moʻoni, ko e ʻaho ni ko e moʻoni te mou ʻauha. ʻIkai ke fakaʻamu kitautolu ke tau ʻauha, ke tau toe foki mai pē kia Sihova, he ko e ʻOtua fai manavaʻofa. Vahe 11 veesi 16, ka ʻai kiate kimoutolu, naʻa kākaaʻi homou loto, pea mou tafoki, pea tauhi ʻa e ngaahi ʻotua kehe, pea lotu kiate kinautolu. So, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Lahi hono kākaaʻi ʻa e Kalisitiane he ngaahi ʻaho ni, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo tau hē mei ai. Kuku maʻu ʻetau tui. ʻOua naʻa ʻi ai ha taimi kuo hē ai ʻetau fakakaukau ke fakamuʻomuʻa ha meʻa kehe. 30 veesi 17, pea kapau ʻe tafoki ho loto pea ʻikai te ke tokanga, tohoakina koe ki he mamaʻo pea ke lotu ki he ngaahi ʻotua kehe pea tauhi ʻa kinautolu, ʻoku ou valoki ʻaki kiate kimoutolu he ʻaho ni, ko e moʻoni te mou ʻauha. ʻI he taimi naʻe fokotuʻu fakakaukau atu ai ʻa e ʻOtua, pea naʻa ne fokotuʻu atu ai kia ʻĀtama mo ʻIvi. ʻĀtama ko ē pea mo ʻIsileli ke fili he vahaʻa e moʻui pea mo e mate. Naʻe ʻikai ko ʻene kole ke tali ʻio mai ki ai. Ka ko ʻene fili ke nau ʻofa kia Sihova. Ko e talanoa, pea mo e ʻofa kia Sihova. Ko e lotu ia. ʻOku ʻikai ko e talanoa ʻi pē. ʻOku fiemaʻu hotau loto ke ʻoange ia maʻana. ʻOku ʻikai ko e lea pē ʻa e loto, pe ko e lea pē ngutu kae mamaʻo e loto. ʻOku fiemaʻu ʻe Sihova ke ʻoange hotau loto ki ai. 100% ʻetau moʻui ki ai. ʻI he meʻa kotoa pē. Pe te tau ngāue, ʻoku ʻilo he tamaiki pe ko e kau ngāue, ʻoku kehe moʻui ko eni. ʻOku ʻi he feituʻu kotoa pē te tau ʻi ai. Taimi lahi ʻoku tau faʻa matavaivai pē taimi lahi, ka ʻoua naʻa tau nofo ai, tau tuʻu pea tau ʻalu, koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuekina kitautolu, ke ʻoua naʻa ha taimi kuo tau tōnounou pea tau nofo, ka tau tōnounou pea tau tuʻu ki ʻolunga, he ko ʻene ʻaloʻofa mo ʻene fai manavaʻofa ʻoku hulu ʻānoa pē ia. ʻAisea vahe 29 veesi 13, ko ʻene pehē ʻe Sihova, ko e meʻa ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa e kakai ni kiate au ʻaki honau ngutu, pea fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu. Ka kuo mamaʻo honau loto ʻiate au. Pea ko ʻenau manavahē kiate au, ʻoku tupu ia mei he ngaahi fekau ʻa e tangata pē. That's it. Ko e toʻo pē ʻetau ʻofa mei he ʻOtua, kuo tau hū mo lotu ki he hā? Ki he fakakaukau ʻa e tangata. Ki he ngaahi fakalahi ko ē ʻoku tau talanoa ki ai mo fakasiʻisiʻi ʻa e fono ko ē ʻa e ʻOtua. So why do that? Ko e meʻa ʻoku tau fai ai e ngaahi meʻa ko ia. Ke tau toʻo mai e fakakaukau ʻa e tangata, ʻa ia ko ē naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻi hono tatau. Tau fili ki he ʻOtua. Tau fili e fakapotopoto taha. Ko e ʻaho pē. ʻOua naʻa tau poto pē he talanoaʻi. Ka ke tau ʻai moʻoni ʻa Kalaisi ki heʻetau moʻui. Ke hoko ia ko e kakano ʻi heʻetau moʻui. Ke ne tataki mo ne fakahinohino kitautolu. He ʻoku talamai kia tautolu hono Laumālie. Ne tataki kitautolu heʻetau fakakaukau kotoa pē. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku tau hanga ʻo fai. Koeʻuhi ke fakahā ʻiate kitautolu ʻa e nāunau ʻo e ʻOtua. Pea ke ongoongolelei pē ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa ʻoku tau fai. Ko e talanoa ia ʻo e ngaahi ʻulungaanga, ʻa ia mo e ngaahi meʻa mahuʻinga, ʻa e hū mo e lotu moʻoni kia Sihova ʻi he tauhi ʻo hono fuakava. ʻOku ʻikai ko e tauhi pē, ko e ʻai ki loto ke moʻui ke hoko ko e kakano. ʻIkai ke tau kei toʻo holo makalafalafa ʻe ua. Ko ʻetau ʻai ʻa Kalaisi ʻi hotau loto. Pea ko ʻetau ʻofa kia Kalaisi, ʻoku tau ʻofa ki he tokotaha ko ē, tatau ai pē pe ʻoku ke fāmili mo ia pe ʻikai. Ko ʻetau ʻofa kia Kalaisi, ʻetau tufa tatau pē ʻetau ʻofa ki he tokotaha ko ē mo e tokotaha ko ē. Ka ʻoua te tau ʻofa tatau ki he tokotaha ko ē, pea tau fehiʻa tatau ki he tokotaha ko ē, koeʻuhi he naʻe fehiʻa mai kia tautolu. Ko e kole ke tau fili fakapotopoto. Tau ʻai e fono ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui. ʻAi ke moʻoni ʻetau hū. ʻAi ke moʻoni ʻetau lotu. Ke tatau e tokotaha kotoa pē kiate kitautolu. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku finangalo mai e ʻOtua, he ko e taumuʻa ia ʻetau ʻi heni. We have a purpose. Ke tau hanga ʻo fakaongoongolelei e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fai. Mālō ʻaupito. Pasitia, lele atu ai pē ʻa e patoni. Foʻi fakaʻosi ʻo e ʻaho ko ia. Ko e hā e lave ʻa e Fuakava Foʻou felāveʻi pea mo e hū mo lotu kia Sihova? Pea ko e hā e lēsoni te tau lava ako pea mei ai? ʻAi. Ko e hū mo e lotu ʻi he Fuakava Foʻou. Ko ʻoku tau ʻosi fanongo ka naʻe tingi ke hū mo e lotu ko ē, hē? Ka te tau fanongo eni ke hū mo e lotu ko hono fai he Fuakava Foʻou. ʻA ia te tau kiʻi fananga, hē? Te tau kiʻi fananga he koeʻuhi naʻe faʻa fananga pē ʻa Sīsū heʻene malanga, malanga, malanga pē pea ʻai e kiʻi foʻi talanoa, hē? Vahe 13 mo e vahe 14 ko Fakahā, ʻe fai ai ʻetau kiʻi talanoa nounou pē. Ka feingaʻi pē ke lava ke hanga he vahe 13 mo e vahe 14, connect tautolu ki he fehuʻi. Ko e hū mo e lotu naʻe fai he Fuakava Foʻou, hē? Tuʻu ʻa Sione matātahi. Pea sio atu ʻa Sione ki tahi. Sio atu ʻa Sione, ʻalu hake mei ai e fuʻu manu fekai. Manu fekai fakailifia moʻoni. ʻA ia ko e fuʻu manu fekai ko eni, naʻe fitu hono foʻi ʻulu. Pea naʻe ʻi ai leva hono foʻi nifo. Pe ko e ngaahi fuʻu foʻi honi ʻe 10. Pea ko hono ngaahi foʻi honi kotoa ko ia naʻe ʻi ai pē, pea ko hono ngaahi foʻi ʻulu naʻe tuʻu ai mo e kalauni pe ko e pale. Pea naʻe tuʻu leva e hingoa ko eni ʻo hono ngaahi foʻi ʻulu ko e Taukae ʻOtua. Hē? Pe ko e manuki eni naʻe fai ko ē ki he ʻOtua. Ko e fuʻu manu fekai ko eni, naʻe mamata ki ai, naʻe tatau ia mo e lēpati. Sio, naʻe ʻikai ke loko, naʻe ʻikai ke ʻi ai hano hingoa ia ʻana. ʻA ia naʻe tatau ia mo e lēpati. Pea ko hono vaʻe ʻona ia naʻe hangē ha vaʻe ha pea. Pea ko hono mata ʻona mo hono ngutu naʻe hangē ko e ngutu ko ē mo e mata ko ē ʻo ha laione. Pea sio leva ʻa Sione, ʻasi mai ko e fuʻu manu fakailifia moʻoni, ē. Foʻi ʻulu ʻe fitu te ʻosi mate manavahē. Sio ʻa Sione ʻoku haʻu e ngata, ʻa ia ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻoku fakataipe e ngata ki he tēvolo. Haʻu e ngata, pea ne hanga leva ʻo foaki, hanga ia ʻo foaki hono mālohi ki he fuʻu manu fekai ko eni. Foaki ange mo hono nofoʻanga pea foaki mo e pule, ʻave ia ki he fuʻu manu fekai fakailifia ko eni. Pea mamata leva ʻa Sione naʻe ʻi ai e foʻi ʻulu ia ʻe taha, naʻe lavea ia pea hangē ko e ka mate, ka naʻe toe ʻohovale pē ia, kuo toe moʻumoʻui hake pē fuʻu foʻi ʻulu ia ko eni ia ʻo moʻui lelei pea hangē mai ko e toenga e ngaahi foʻi ʻulu ko ē naʻe ʻikai ke mate. Hū leva mo lotu e kakai ki he fuʻu ngata. Koeʻuhi ko ʻene hanga ko ē ʻo foaki ange hono mālohi mo hono nofoʻanga, ē, ki he fuʻu manu fekai ko eni. Pea naʻa nau pehē, sio, fanongo mai ko ʻenau hū eni, ʻi he lotu ko eni he Fuakava, sio ko ʻenau hū eni naʻe fai ko ē ki he fuʻu manu fekai ko eni. Ki he fuʻu ngata. Ko hai ʻoku tatau mo e manu fekai? Ko hai ʻoku faʻa fai ke tauʻi ia? Sio ki hē, kuo nau ʻai nautolu ke nau fakatatau nautolu, ko e taha taha ia, kuo ngalo e ʻOtua ia naʻa ne hanga ʻo faʻu e meʻa kotoa pē. Pea moʻoni pē ia he ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo e fuʻu manu fekai ko eni, he naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo faʻu ha fuʻu manu fekai ʻulu fitu. Ko e laione pē ia, ko e laione, ko e lēpati pē, ko e lēpati, ko e pea pē, ko e pea. Ka ko eni ia, pea moʻoni pē ʻenau lotu ʻanautolu. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tatau mo e fuʻu manu fekai ko eni, he ko e ʻOtua ko e fakatupu, naʻe ʻikai ke ne fakatupu ha fuʻu manu fekai pehē ni. Pea naʻe ʻanga leva ki ai e ngutu, pea kamata leva ke lea e ngutu e fuʻu manu fekai ko eni ʻo taukaeʻi e ʻOtua, lauʻikoviʻi e ʻOtua, lauʻikoviʻi mo hono fale fehikitaki, lauʻikoviʻi mo e kakai ko ē nautolu naʻa nau nofo he langi. Naʻe tuku ange leva kiate ia ke ne hanga ʻo tauʻi ʻa e kakai māʻoniʻoni, he naʻe ʻikai ke kau e kakai māʻoniʻoni ia he hū mo lotu ki he fuʻu manu fekai ko eni. Pea pehē, naʻe he taimi ko ē te ne hanga ʻo tauʻi ai, te ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e kakai ko eni, pea nau hū leva, pea ko e kakai ko ē ʻoku kau ko ē ki he ʻOtua pe ko e kau māʻoniʻoni, he ʻikai ke nau kau nautolu he hū ki he fuʻu manu fekai ko eni. ʻOsi atu e fuʻu manu fekai ko ia, toe sio leva Sione, toe ʻasi mai fuʻu manu fekai ʻe taha mei he fonua. ʻA ia ko e fuʻu manu ko eni ko e fuʻu sipi, pea naʻe ʻi ai hono ongo fuʻu meʻatui lalahi ʻona ʻe ua. Pea ko e manu ko eni naʻe hopo hake leva e fuʻu manu fekai ia ko eni. Pea hiki atu leva he ngata ʻa e mālohi ko ē ʻo e fuʻu manu fekai ko eni ko ē naʻe toki ʻosi ʻetau talanoa, ʻo ʻave ki he fuʻu manu fekai ko eni. Tuʻutuʻuni leva e fuʻu manu fekai ko eni ke nau hanga ʻo faʻu ha fakatātā pe ko e fuʻu ʻaitoli ʻo e fuʻu manu fekai ko eni ko ē naʻe loki ʻasi hake ko e meʻa. Pea lotu mo hū ki ai e kakai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou tala mai ko ē kia tautolu, kamata leva ke mālohi e ivi e ongo fuʻu manu fekai ko eni. Mālohi e ivi e ngata, mālohi mo e manu fekai ʻuluaki, mālohi mo e manu fekai ko eni hono ua. Pea ko e meʻa leva naʻe hangehangē ʻe ikuna e fili ia. Hangehangē ʻe ikuna e fili ia. He koeʻuhi ko eni kuo tuʻu pē ko eni ke mālohi. Ka vakai ki he veesi 14. Hoko mai pē ko ē ki he veesi 14, tala mai. Puna e ʻāngelo ʻi loto langi. Ko ʻene ʻasi pē ʻāngelo, ko e mahino ia ko Sihova ia. He ko e ʻāngelo, ko e kau talafekau ia ʻa e ʻOtua. ʻAsi e ʻāngelo hono ʻuluaki heʻene puna, ko ʻene puna hake ko ē he langi, tala mai kia tautolu. Naʻe haʻu e ʻāngelo ia ko eni pea ne tala mai. Ko e ongoongolelei eni ʻoku ou haʻu ai mo ia. ʻA e ongoongolelei. Pea ko e ongoongolelei ko eni ʻe malangaʻi ia ki māmani kotoa. Puleʻanga kotoa pē mo e faʻahinga kotoa pē mo e kakai mo e lea. Pehē leva he ʻāngelo ko eni ʻaki ʻa e leʻo lahi. Manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. Ko e ʻOtua ʻoku ʻatu ki ai e fakamālō, he kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Pea hū kiate ia, naʻa ne ngaohi ʻa e langi, mo e māmani, pea mo e tahi, mo e ngaahi vai, pea mo e ngaahi matavai. Houhau ʻa Sihova. He tala mai he tohi ko ē ʻa Teutalonome vahe 4, veesi 24. He ko Sihova ko e ʻOtua ko e afi fakaʻauha. ʻIo, ko e ʻOtua fuaʻa. Fuaʻa ʻa Sihova he toe ʻai ke fakauouaʻi ko ia he ngaahi fuʻu manu fekai ko eni. Pea tala mai leva, haʻu e ʻāngelo tala mai. Ko e good news. Ka ʻi ai leva ha meʻa ko e ongoongolelei, ko e good news, ko e talanoa ia ʻa e ikuna ʻa Sīsū naʻe fai ki he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ko e manu fekai naʻe ikuna, ko Sīsū naʻa ne hanga ʻo ikunaʻi ʻa e foʻi māmani ko eni. Toe muimui mai leva ʻāngelo hono ua. Haʻu e ʻāngelo hono ua mo e popoaki ko eni, tala mai ʻāngelo hono ua. Kuo hinga ʻa e fuʻu kolo lahi ko ia ko Pāpilone. Ko Pāpilone eni ʻa e ngaahi fuʻu manu fekai ko ē naʻa tau sio. ʻA e ngaahi fuʻu Kalaisi loi. ʻA e ngaahi fuʻu kau palōfita loi, naʻa nau hanga ʻo fakainu ʻaki e kakai ʻa e ngaahi tokāteline loi ko eni. Kaila e ʻāngelo ko eni, kuo hinga, kuo hinga Pāpilone. Koeʻuhi ko e kolo lahi eni kuo ne fakainu ʻa e puleʻanga kotoa pē ʻi he uaine ʻo e houhau ʻo ʻene feʻauaki. Muimui mai leva mo e ʻāngelo hono tolu. Pehē he ʻāngelo hono tolu. Kapau ʻe hū ha taha ki he manu fekai, pea mo hono fakatātā ʻa ē ko ē naʻa tau talanoa ko ē naʻe ngaohi, pea maʻu ʻa e fakaʻilonga ʻi hono foʻi laʻe pea mo hono nima, ʻe inu ʻe ia ʻa e houhau ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo lingi taʻehuʻi ki he ipu ʻo hono houhau, pea fakamamahiʻi ia ʻaki ʻa e afi mo e sulifa ʻi he ʻao ʻo e kau ʻāngelo māʻoniʻoni, pea ʻi he ʻao ʻo e Lami. Ko e talanoa, ko ʻetau kiʻi talanoa ia. Pea mo ʻetau kiʻi fananga ia. Ko e fananga ki he ngaahi fuʻu mālohi ko eni naʻa nau tupu hake, ngata, manu fekai ʻuluaki, Manu fekai hono ua, pea mo e fakatātā naʻe ngaohi. Fakangata ʻe Sihova. ʻE hanga ʻe Sihova ʻo fakangata. Pea ʻoku tala mai leva kiate kitautolu, kāinga lotu, Siasi ʻAhofitu, ʻe ʻi ai e ʻaho. ʻE ʻi ai e ʻaho. ʻE ikuna kafakafa Sihova. Choose life. Ko e kole ia ko ē ʻetau lēsoni ko ē ʻi he ʻaho ni. Mou hanga ʻo fili e moʻui. He ʻe ʻi ai e kuonga te mou fepaki ai mo e ʻahiʻahi lahi ʻa eni kuo ʻosi kikiteʻi ko eni ʻi heʻetau talanoa ko eni. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ngaahi fuʻu mālohi ko eni pea ʻe fakaʻatā ia ke fakaʻatā ngaahi mālohi ko eni ke nau hanga luluʻi mo nau hanga tesi ʻetau sivi. Ka ʻoku tala mai kia tautolu, ko hai te ke fili ki ai? Te ke fili ke faʻahi e manu fekai, ka ke mate fakaʻauha fakataha mo nautolu, pe te ke fili ke faʻahi ʻo e moʻui, ke ke moʻui taʻengata ai, pea mo Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga e meʻa ko ē, ʻoku tuku mai ai e fili tauʻatāina kiate kitautolu. Ko hono ʻuhinga, he ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakamāuʻi ai kitautolu. Kapau naʻe fai ʻe Sihova e fili maʻatautolu, he ʻikai ke ne lava fakamāuʻi kitautolu. Ka ko hono ʻuhinga e meʻa ʻoku ne hanga ai ʻo ʻomai e fili tauʻatāina kia tautolu, one day he's going to be a judge. Pea te ne hanga fakahoko hotau fakamoʻui, pea ʻoku tala mai kia tautolu ʻi he tohi ko eni ko ē naʻa tau lau he kamataʻanga ko ē naʻe lau mai ʻe Peni. Ui ki he langi, pea ui ki he māmani ke nau fakamoʻoni ki he fili ko ē ʻoku ke fai, ʻe fai e fakamoʻoni ki ai e langi mo māmani, pea lekooti ai he tohi, he tohi ʻo e moʻui, pea mo e tohi ʻo e mate. Ko fē tohi te ke tuʻu ai? Kapau te ke fili ki he moʻui he ʻaho ni, ʻe tohi ho hingoa ʻi he tohi ʻo e Lami. Ko e Lami ko e ikuna, ko e Lami ko e kai ʻi he moʻui, ko e kai ʻi he ʻakau ʻo e moʻui. Ka ke fili leva ki he tohi ʻo e mate, pea mahino leva kia koe, ʻe fakaʻauha fakataha e māmani ko eni, pea ko e ngataʻanga ai pē ia hoʻo moʻui. Fakatauange pē, kau fanongo, siasi, ke hoko e lēsoni ko eni ke ne toe fakamālohiʻi kitautolu, ke tau toe fakakaukau ange ki heʻetau fili ko ē te tau hanga ʻo fai, koeʻuhi ke hā, tau fai e fakakolekole naʻe fai mai, choose life. Ko e ʻaho ni, ke tau fai e fili, he koeʻuhi, our choice will determine our destination. ʻA ia ko ē te tau aʻu ko ē ki ai. Fakamālō atu ki he faingamālie, pea ʻoku ou fakamāʻopoʻopo ai pē ia, ʻe Toketā mo Naitingi. Pau pē ʻoku ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo ʻa Naitingi pea hū mai, ka ʻoku ou lava atu ai pē mo e kiʻi miniti ʻe ua fakamāʻopoʻopo he fakamatala ko eni. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Thank you, Pasitia. Naitingi, ʻoku ʻuhinga kiate koe e last word ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Loma vahe 6 veesi 23. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate. Ka ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito e ongo fefine, ʻa e feilaulau taimi pea mo e teuteu lahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. ʻOku mahino ʻaupito e fili, ʻoku mahino e nunuʻa ʻo e ongo fili lōua. Pea ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakakakato ʻa e lēsoni ki he kau fanongo, ke tau fakaʻosi ʻaki, Pasitia, fakamolemole, ka ke fai mai haʻatau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fakafoki atu e fakamālō mo e fakafetaʻi. Mau ʻilo ʻe Tamai ko koe pē ʻa e tokotaha ke fai ki ai ʻemau fakamālō, ke fai ki ai ʻemau hū, pea ke fai ki ai ʻemau punou. Mau fakamālō koeʻuhi ko e lēsoni mahuʻinga kuo mau ako ki ai he ʻaho ni. Fakatauange pē Tamai, ʻe hoko ia ko ha meʻa ke ne tongia homau ngaahi loto, ke mau fai ha fili, pea mau fakapapauʻi ko ʻemau fili, te mau fili ke moʻui. Tamai, naʻa ke ngaohi kimautolu ke fakamoʻui, pea naʻe ʻikai te ke ngaohi kimautolu ke tāmateʻi. He ko hono ʻuhinga e meʻa naʻa ke hanga foaki ai ho ʻAlo, ke foki mai ki māmani ko eni, ke ne toe fakafoki mai ʻa e moʻui taʻengata kiate kimautolu. ʻA e moʻui naʻe totonu ke maʻu ʻe ʻIvi mo ʻĀtama ʻi he fuofua taimi naʻa na nofo ai he ngoue. Ka ʻi heʻemau ako ʻa e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni Tamai ʻoku mau ʻilo, naʻe ʻikai ke aʻusia ʻe he faʻahinga tangata e tuʻunga naʻe totonu ke mau aʻu ki ai. Pea kuo mau tō, pea kuo mau hinga, kae fakafetaʻi homau laumālie, naʻe ʻikai ke hanga fakangaloʻi ʻa kimautolu, naʻa ke kei manatuʻi pē ʻa kimautolu, pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ai kiate koe. Fakamālō atu Tamai, kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau kaungā kau fakataha mo kimautolu, ke fanongo ki he vahevahe mahuʻinga kuo fai ʻi he pō ko eni, fakatauange pē ke hoko ia ʻEiki ko ha meʻa ia ke malave loto ʻi he ngaahi loto, Pea ke ʻaonga ia ki he ngaahi moʻui kotoa pē. Fakamālō atu ki he moʻui lelei, fakamālō atu Laumālie Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ko e tokoni ʻoku ke fai kiate kimautolu. Fakamaama homau loto, fakalea homau ngutu, fakamanatu e ngaahi faikakau naʻe fai ki ai e fifili mo e ako. Koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Pehē ʻemau fakamālō he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā.